hong bang le hong welcome nate uh ahi zong na khempeuh nuam ngiat in a, no zong pawlpite in thu ngetsak ci zong bel thei ing. Tua ciang pawlpite siate vang le nu le pa vang tawh zong tampi nang thei tuam hi bang, mi kiho zalzal thei lo i cia amau. Aw nang tua maw, tua ta maw ci dan in a kimaingal tuam mahmah in a, phatna biakpiakna khempeuh zong kei bang hi leh maingal sukpa, suakta sukpa in a, lungsim siang mahmah in a, lamna diannate zong nuamsa in a, tua ciang ka lungdam mahmah, kei bang tha ka ngah pen hong gen mahmah pen bang hiam cih leh, nidang a na siate uh le khat le nih khong pai in a, ahi hang a hih dan a group a hong pai pen no khangno, khangno no hizah bang nong pai uh ciang in a ko zong lawp mahmah, tha ngah mahmah. Malaysia UPC om zawh pen kum 10 kim bang hi ta in a, ko zong tua dan a kimuhna na om khol lo ci in a, tua dan a khong a te ting pan ciang in zong tha kingah semsem in, tua ciang sport day ni khong bang zong ka vek vua kimawl lo om lo, kimawl gai in a numeite, ya, U Siam bang, U Siamte pawl, nuamsa peuhmah ei, U Siam bang in maw. In a, tua in a, nuam ka sa mahmah a, Mali pai pen, Pasian min tawh gospel pai kipatkhiat, siaten, ko bang, thu ka gen ciang a, amau hi leh, ei, leven pipi, sia pipi ten an khong nekpih cia, tukhawm, an khong nekkhawm cia i bang. Bang leh, a nopmawh kisa liang e. Ui, ko hih dan di mah maw leh ci dan a, ning a. U nang tuan gen dan a maw leh. In a, kisuang ka ciang vua, ei lah i cih dan om tuan lo in, ko naupang khat hih dan bawl uh cih mah hi dan in a. Nuamsa mahmah ing. Minute. Ciang kha lamah zong kei zong, spiritual life lam, khangto kisa zaw ing ciang, Pasian thu sung a zong hat bang leh ka tha bang leh Pasian phatna sungah maw, thathak zong ngah kisa zaw ing. Ciang biakpiakna hun zatna khempeuh zong nuam. In a, den a Pa Khup cih dan a zetna bel, tuate bel, om, zetna bel om mah ei, ahi hang tuate kizosak lo zaw in a Pasian mah ei a pai hi khin tai cia kam bel kikem mahmah ei maw ko zong. In a, hih teng kong tun cia nang oneness hi na cin khat in genna cia a cia ma, mai ngah mana ciam ni nang cihna hi zong hi cin. Nang oneness hi na, na man nungakte tawh man tam kizaih luate hong cina. Tua pen ken zong man ciang bek mah hi cina. Man ciang bek mah hi, a dang kizom nawn lo cih khat maw. Tua na lungnuam un cih khat gen ngei. Tua ciang unang tua na gen dana khat gen bat leng. Aman thugenna nungakte, numei ah ka puk loh nading hoih Topa hong kem in a cih dan khat mah ko zong tua dan vive hi pian in. Tua dan vive hi pian in a, Malaysia nungak tam pian e cia maw. Ko bang, kei bang hileh nungak khong bang le ho pian neh pian. Nungakte tawh tukhawm pian leng pen unang tung le khaipun nga za tek sa pong ka ve. Nong tek yan mahmah ci. Cimawkna hi tua bel. Ina a tawpna ka gen nop ina lawmte zong om lai cia. Ei USA a om hi cianga amau zong no khat le nih bang, USA a omte no tua ci lua, tua ci lua ci dan ci pian ina. Bang a le ei bel i paina bangmah, ei bel bangmah hi kisa lo e, a hiang i paina USA gam pen ei hang hi lo, i pil hang zong hi lo, ciang i tunna zong ei USA i tunna pen sum hau a tung zong, i tun lai a sum hau a tung a pil zong om lo. A hiang a USA i tun cianga a USA vang tawh bang a le min nuam tuam ina a USA limlim, min limlim, America cih limlim pen lo leng zong ei zong, bel ei ci khong ling zo ci da, za sena om ei cia maw. Tua pen mau USA om cin nuam tuam ina khat khat in. Tua cianga Khaipu gen dan mah, a hun ukna khat vei gen dan mah, lia pastor bek kisam thei lo, tang pastor zong kisam thei hi cih khat. Tua pen USA nungakten, Mali tangvalten ho leh thudon ni cih khat mah. Amau pen deih theih tuak mahmah hi cih khat. Tua teng gen ning ei le lungdam ei. Zak nop tak ei mate. Praise the Lord. Kei kipan pah ning la, a pan masa in Topa tungah lungdam ko na masa ing. Bang hang hiam cih leh kipanna la zang tawp dong hih teng ka tung dong uh Pasian in hong kalsuanpih a hong ompih manin tua mahmah lungdam ko na masa ing. A nihna, innkuanpihte, sanggam u le nau, pawlpi mite thu ngetsakna, ka om laitak ko hi zongin thu ngetsakna hi ciang mah tua zong lungdam hih munah lungdam ko nuam ing. A thumna, youth leader te zong tungah lungdam ko nuam ing. Hih dana opportunity, khangnote hih dana i kuan theih nadinga opportunity hong piak maw zong, idea hoih mahmah neih manin makaite tungah zong lungdam ko na masa ing cih tua khatna hong gen nuam ing. Kei zong Malaysia kal nih sung Pasian in, Pasian thupha tawh pai thei in ah, tua kal nih sunga ka lungsimah Pasian tampi hong lawngkha in ah, ka muhkhiat le ka phawkkhak tampi zong ken ngah kha in ah, hih tawntunga, tua takah, tua teng lakah ken bang lai gelh in ah, point bang 20 bang nei liang maw, ka sinkhak hi zong, ka phawk kik hi zongin a tuamtuam gelhgelh in ah tua teng pana thum teelkhia tuni tak a ding kong share ding, kong share nop thum teelkhia in ah tuate thum bek ahih cianga na bilte hi zongin na mitte uh zong na vekvon attention uh kei tungah nong om un cih tua hong phawksak nuam ing. Khit cianga hih tung pana zong Malaysia lawmte, lawmthak, kei bang kuamah thei lo maw, Malaysia ka pai hang khat le nih bek kithei in ah. Tuaten zong Malay pan zong hong en, live pan hong en ding pawlkhat om ahih cianga hih munah welcome cih, phawk, welcome la khat hong nei nuam ing. So Malaysia Gospel ka paina experience pana hamphatna ka ngahte tawh kisai a hi leh pen point khatna kong gen nopna hi leh pen mi tawh nasepkhopna tawh kisai ka sinkhak tawmkhat hong share nuam ing. Pai pah ni maw. Khatna hi leh kammal zat siam ding. Mi tawh kithuah ahih manin kammal, i kammal in mi thapia thei zong thanemsak thei ahih manin mi thapiakna lamah zat siam nadingin sinkha hing. A nihna, keep quiet. Kampau lo dingin lungnem takin makaite nungzuih sawm in. Thumna, mi tawh kithuah ciangin mi omdanin om theih sawm in. Lina hi leh mi khat le khat kitelsiam ding. Nobody is perfect. Tua hi cianga give them time to grow. Ina khat le khat kitelsiam ding. A ngana hi leh pen, nothing will go as you plan. Be flexible, have good attitude, and don't let that affect your day. Cihna hi leh pen, i gel dan lian pen hong pai tawntung lo ding ahih manin, i gel dandan bangin lungkimin tua tawh kihensak kei in cih tua. Point khatna hi leh pen, mi tawh kikholhna tawh kisai ka sinkhak tuate hi. Point nihna hi leh pen, paulap zongzong kei in. Hih pen mi khempeuh ading hi-in ah, ahi zongin khangnote ading ka deihsak mahmah. Khatvei cianga sum neih loh hang maw, tua hi kei leh hamsa lua ding ahih cianga kipat loh maw, tua hi kei leh thadah hang maw, hanciam nuam loh hang maw, tua dan paulap tuamtuam hangin i sep loh, i muhkhak loh, hamphatna i ngahkhak loh tampi om lua hi. Tu laitaka hun na ngah dan, tu laitaka na hat dan, tu laitaka khuahun hoih i neih danin nei nawn lo ding ahih manin paulap zongzong loin opportunity le, tau hi, Kawlpau a opportunity hi leh, khuenye na neihte khahsuah kei in cih maw. Point nihna hi leh pen paulap zongzong loin, khangno hun i neih laitakin hoihtakin opportunity te hoihtakin zangsiam in. Point thumna hi leh pen, Pasian in US nong tungsakna man nei takin nungta sawm in, a hang omsak ngiat in. Hih pen kong telkhiatna pen, a diakdiak hi a khangkhia zawte maw, khangnote hi zongin, kei mahmah zong hi a, ka neu peka zong khangkhia hi cianga, nu le pate hamsatna, US tungna hamsatna hi zongin, i Malaysia omte, Kawlgama omte hamsatna pen, ko i zak hi leh pen, no i thu, tangthu tawh kibang lele, ko experience lo kei cianga pen, ken zong, ka vei mahmah khangnote bang hi a, khangkhiate bang hi leh, tampi bang, a tampi in bang thei kha lo ding maw, nong gen uh zongin ko a dingin na hamsat thuaknate uh pen, mitkha zong suai thei lo e. Tua hi na pen, hih Pasian in US hong tungsakna pen, i hamphatna pen mangngilh lo ding pen, ka lungsimah hong suak mahmah e maw. Ina tua pen hih, tua dan ka muh cianga lawmte khong tawh zong ko, Malaysia lawmte khong tawh kihopihna amau Malay a tung dan hi khong i zongin hamsatnate ka thuak khong i zak cianga i lungsim khoih mahmah e maw. Hih pen a tung lai hi leh tangthu dana i zak hi na, tuang pen i mit tawh i muh taktak cianga amau nuntak zia i muh taktak cianga i lungsim khoih kha mahmah e na. Tua pen, aw, hi Topa hih US i tungna hampha tak hang ei cihna hong phawksak semsem ina, ei zong pen i dinmun kibang e, Zogam mah pan e. Tua hang pen Pasian bang hang ei hi taka hong tungsak sese, bang hang hi dana thupha hong pia, hi dan tungsak sese hiam cih dana ka ngaihsut cianga pen, hih mun pen, gamdang tawh kiteh thei lo maw, opportunity, a limited opportunity, i ut bangbang hih thei, i ut bangbang kisem thei, bangmah zong khaktan lo. Tua munah i om pen, hih pen i resource te, i opportunity i neihte pen, zang siam in maw. I mipihte a ding pen, Zo mipihte a ding pen, i zat kik theih nading pen ka lungsimah om mahmah ina. Sep ding tam lua maw. Don't forget your people. People need our help. I mipihten pen huhna kisam hi. I panpih theihna khat khat, ministry lam hi zongin, business lam hi zongin, tua kei leh politics lam hi zongin, gamdanga i sanggamte pen i huh theihna tuamtuam nilan om ina, hih munah om veve, pilna a zong veve, i pilna tawh pen tampi kihih thei hi manin, US i tung pen man nei ngiat din zang kik, i mipihte a ding pen zang kik ding pen, hih munah ken, note zong hon sawm nuam ing mah. Khit cianga, i nu le pate, i pate haksatna a thuakte hi zongin, hih dan a dinmun a i tung theih nading pen mi khat in nu le pate in thuak hi cih ka theih cianga nu le pate tungah zong ka lungdam mahmah. A tawpna cianga Pasian in hih thupha hong piakte pen, US ah hong tungsakte pen, khial het kei ei cih theih nadinga pen, i nuntakna US ah i om pen, man nei takin om sawm ni cih tua danin, hong phawksak mahmah. A tawpna ah kong gen nopna hi leh pen, muhna pana veina, veina pana sepkhiatna. I muh, i zak bel thu khat hi na pen, i muh taktak cianga veina kinei pana, tua teng pana kisepkhiatna kinei pan hi manin, khangnote hi pa, khangnote a kuamah peuh paikhia limlim ding, inn pan paikhia limlim ding, i comfort zone pana paikhia limlim ding. Ei pen, hita i tung pen, a mawkna hisak lo a, i innkuan a ding thupha bek, innkuan a ding bek hi kei ni maw. I pawlpi a bek hi loin, i gam a ding, i minam a ding, koici sem thei ding ci dana, paikhia limlim ding, en taktak leng pen, sep ding tam lua hi. Tua ahih manin hih taka kong share nop ah, hih Malaysia ka pai khak pen, a dang zong hi kei in ah, kei mahmah in, exposure ka muh mahmah maw, ka mit tawh ka muh mahmah, ka muh mahmah hangah, tun zong sep dan ding zong mahmah Topa tungah lungdam ko in ah, kei kong share theih tua teng thum hi. A khatna hi leh, bang hia leh ci leh, mi tawh kikholh dan tawm khat maw. Pau lap lo ding, pau lap zongzong lo ding. A thumna hi leh pen, US i tungna man nei takin nungta sawmin, a hang omsak ngiat ni ci tawh tua Kei tuni ta kong share theih tua hi, lungdam. Halleluiah. Kaipum Oneness le theutheu gente thupi sa mahmah ing. Ken zong kum nungkum 2023 ah project khangno makaihna sung panin ah project golpi khat nei ding cih ciangin ah Malaysia gospel pai ding cih gelna a om ciangin ah kei zong lawp maw thei lo ka feeling khat kigen thei tak lo in ahi hangin ah, tukum taktak ciang 2024 hong luh taktak ciangin ah bangci dia excite lawp deuhdeuh in ah, ahi hang a, a sawt lo kha nih, tua mai kha deuh kha nih khawng a nasep laih vat kai ciang a, off day ka ngah tam aw ci in ah ngen pong in ah ahi hang a ngah ding maw cih dan tua tawh kei le kei hong kihene maw. Ahi hang a a tawpna ah nasepna zong PTO nei lo tuan lo. Tua bang makai pan off day hong pia veve ahih ciangin ah ci pai veve in ah tua teng tawh hih tu hut term a ding ah i khangnote a dingin ah bulphuh hoih ka sak mahmah tua Pasian, seek first God, kingdom of God a cih pen tua in ah hoihsa mahmah ka hih ciangin ah tua hih Lai Siangtho tawh kituaksa mahmah in tua hangin ah kuankhia ci dingin ah ken zong Malaysia nuam, ko zong 2007 pek a a tung khin hi in ah ahi hang a kineu mahmah lai ci ni, kum 10 khawng hi panin ah i tel zong om nawn mel kei, kei bang maw. Ahi hangin ah ka omna khat uh Sili Manzi a ci khat. Tua lai-ah ni sun khat ka u tawh ka pai vua leh mitkha khawng hong sam e. Ahi hangin ah tua lo, Malaysia nopsa in ah a conference te ni khat ni nih nop cih takin nop in ah Pasian phatna zong nuam in ah ko bang a ni Thursday nitak a kikhawm pah ci leng tua nitak bang khat le nih tawh tutphah bawlbawl in ah a haw pen hih sang them cik gol zaw deuh in um ing. Tua a lang ciang khong tutphah koih e. A tawm tua zah ta, hih zah hong pai ta maw ci in ah lungkakak en hi hang ah upna lianpi tawh, upna tawh la in ah tutna a vek a dimsak, a hawpi dimsak in, tu ciangah hun taktak service kipat ciangin mi dim hi mai e. In tua hi manin ah Pasian phatna nuam in ah khala sakna khawng, ahih kei leh music tumna khawng, kei ko music tumte a ding panin ah nop cih takin nop in ah Pasian in kei thungetna hong gen pak leng, kei music tumna hangin ah mi khat in Pasian tawh a kinai zawk theih nading cih ki-apna hi ngiat ahih manin ah tua dan a lungsim ah bangci dia, a mi lian panin ah hong kigen loh hangin ah tua dan khat Pasian ah, kei Pasian phatna hangin ah, kei Pasian phatna hangin midang khat in Pasian tungah itna, ahih kei leh ama lamah kipiak zawhna om in um ing, ci tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah hih ka tawp nadingin ah hih Lai Siangtho sungah 33 ah, seek the kingdom of God, seek first his kingdom and his righteousness, ci in ah, a nuai-ah bang hiam, a nuai-ah 34-na bang hiam cih leh, therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself, ci in ah, Pasian pawlpi khatkhat, Zion ahi zongin ah, PWC ahi zong, KLUPC ministry a ka pai uh ciang zong ka gen bang hiam cih leh hih Lai Siangtho sim in ah i hihna khempeuh ah, sangkahte zong, nasemte zong, tuamtuam i hihna khempeuh ah Pasian mah zong masa in ah, tua hi leh a dangte hong piak thuah ding hi cih tua thapiakna a neih manin ah nei thei in tua cih a kitel mialmial kei leh zong telsak, a kitel thei nin na ngai un la cih tua lungdam ei. Amen. Thai ngai hia? Tua teng pen gospel pai le gen du tua vai om lo lian di hi pah mawk ai cia mane. Pai tang mahmah ina. Khaipu tawh thu pat pen nuam mahmah se mane. Ina tua teng pen themkhat a tom zaw deuh dingah ka ngaihsut pawl hin maw. Tua hi ciangah dangten a tom ah le tua tawm khat behlam ning ci hong om khak le cia a dangteng a sau lam teng hong koih pian hun hong hi na. Tun Sasan le Siam, Sasan hong masa hi la ciang Siam maw, tua khit ciang a phat, tua khit ciang la khat ngai ni. A mi gen nai lo di. Halleluiah. Halleluiah. Pasian minthanna hi ta hen. Lawmte bel hong kiging tuak mahmah in. Kei bel bang ci ding hiam na kiging lo leng. Thu ngen in ah na hong kiging ziahziah in ah. Kigin ciangah pen ka kiginna khat zong pai lo e maw. Kei Malaysia ah thu gen ding short speech ding hi ta leh tentan ding hong kisehna munte kiging lua. PowerPoint khong bawl zihziah, slide khong bang thu zihziah, a tungah ka din to ciang khat zong tua nang pai lo e, ka PowerPoint hi ta na khup hi mai, hi ta na om in ah. Kha Siangtho ompihna ka gen nopna hi ei guai. Tua hong ompih Topa minthang ngiat ta hen. Amen. Tua ahih manin ah lawmten zong tampi tak share khin in ah ka gen nop uh siang gen leng a kibang gai hi na mete. Tua hi ciangah ei experience tungtawn pana share zaw leng cih khat maw. A dang tuamtuamte bel lawmten zong gen khin in ah, ko teng bek ka pai hi khang in ah no ei pawlpi mite tha teng tawh ka kuan ngiat uh ciangah pen ka mau zang ngiat in ah Kha Siangtho in zong ompih ngiat in ah siate hi ta leh ma buatte hi ta leh mipi a neu pen pa lian pen dong a live pan hong en cih khong zong na za ing in ah, no zong zan hak mah liang a tha hong kipia in ah tua tha i kipiakna teng in zong ko Kha Siangtho in hong ompih in mete guai. Ko aw khat hi ta na a ging bek hi lo in ah 200 300 tha tawh hi dan a i ot ciang pen Kha Siangtho in na sem in ah mi lungsim zong na lawng hi. Amen. Tua hi ciangah no i thapiakna le thungetsakna mah hi a ci nuam hing. Tua ciangin ah Lai Siangtho sim ni, Kolose a lian 3na a neu 23na bang ci hiam cih leh, mite nasem bangin kingaihsun loin Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasepna peuh uh lungsim takpi tawh lawpin sem un ci hi. Amen. Tua in ah hih Lai Siangtho mun pen bang hang deih mahmah ka hiam cih leh, khangnote in ah tua mission trip ding gel khit ciangah, vanleng ticket khong ei le ei ding i cih ciangah pen i lungsim ah na a kisem zong a kihahkat hi veve i ciangah maw. Tua i ciangah bang ci ding hiam cih in ah hiang Topa deihna hi cih in ah khensatna tawh sum teng ka piakkhiat ciangin ah bang dan a ka lungsim ah kilawng hiam cih leh, nang i na sepsa na sum la na pai veve cih na mite, na pai veve mawk pai lo ding hi teh cih dan khat maw. Kei tungah tha om in ah na sum la pai veve, na sum omna na lungsim zong om ding cih dan takah i Topa nasep ding zong hi mah in ah hiang ei, khul sa luang liang a mite zan ihmu lo liang a i sepna sum a kipai ding ahih manin ah Topa hong mawk suaksak ken la Topa, keimah ka hihna bangbang ka kam mal khat mal nih ei zongin ah ka omdan zia kipanin ah aw pai nading Mali pawlpite in ah, nangmah hong muh thakna, nangmah lawp thakna kha sungah no suahsakna hisak ngiat in ci-in ah ka ki-ap ngiat a, tua mah bangin ah tua dan a hun teng paito in ah Malaysia te a tungto in ah schedule teng paito in ah zetna tuamtuam bel om ve. Tuate nawlto bang hang cih leh tua zetna khempeuh sang a lianzaw tua Jesu nei hi hang. Amen. Tua zetna ka tuakna hang un bang kei hong musak hiam cih leh na khempeuh, na khat peuhpeuh pen i theih lohna munah i paikhiat ciangin ah ei kei zong a, hihna munah i dena theuhtheuh cih banga i comfort zone ei i omna ngei mun pana om ngei lohna munah i pai ciang kei bang Malaysia pai ngei lo zong mu ngei lo. A thu a bilza cih dan ciang bek hi-in ah i va muh ciangin ah a zetna tuamtuamte hong nawk mah ei, hong phul mah ei hi zongin ah, ko pen a pai teng pen ka lawmte zong lungdam mahmah in ci mai ni. Ka vek vua lungdam zong kiko tangtang kei hong hi hang, lungdam bang hang cih leh ko kithutuak ngiat, kipumkhat ngiat e, numeite a zawm maw tua maw cih om tuan loin ka vek vua pasalte in zong huai, numeite in zong pasalte kisapna huai cih dan a kihuai khawm in ah khe khat khut khat tawi khe khat khai banga om kei ciang vua tua sungah zong Kha Siangtho in hong ompih in ah, nuam mahmah a ci nuam hi ngei. Tua hi ciangah kilungtuak in ah Pasian na makha ka vek vua koih in ah, ka vek vua kihuh diamdiam in ah kipanpih khawm in ah thu kimang in ah tua ka hihna teng pan vua Kha Siangtho nang sem in ah mite in ah, Topa thu sungah lawpthakna kote hangin ah, ngah mahmah hi cih zong na mu thak ing. Tua banah kei mimal in ah, thugennate a kipanin, hihna khempeuh a kipanin ah, nuam ka sa a, testimony te zong ka share thei a, tun hi tang share leng sawt lo ding ei ciang a, mailam a hun dang khat hong la ning in ah, Topa lamdang taka ka nuntakna nang sem in ah, hih pai ding ka khensat ni a kipan zong ka ma teng kihong zatzat in ah, promotion khong ngah to in ah Topa in lam hon honsak dan a ci hi ngei. Tua Jesu nambat khat i koih nak leh mete guai, khensatna kisam masa in ah khat limlim ah Topa i nuntakna khensatna hong pia den a, yes or no hi den a, hih ding maw hih lo ding, thuman lam zui ding maw zui lo ding, hih a hoih na sem ding maw na sem lo ding hi den a, na nuntakna tua a thuman a hoih nasep a sem thei ding in ah Jesu na nuntakna na kikoihsak nak leh, Jesu na sungah na neih nak leh tua Jesu in lampi man hong tawnsak ding a, a hoih thute bang hiam cihte hong kan ding a, Kha Siangtho lamlakna nang tungah nei ding hi teh cih tua zong teci hong pang nuam ing. Pasian minthanna hi ta hen. Amen. Tua i ciangin ah na khat peuhpeuh hihna, veina, ei tun bang Malaysia te bang den a lawmten gen khin, i muhna tampi tak om guai. Sum tawh zong i huh pah theih kei zongin ah mete, i thungetnate khiam kei ni. Bang hang cih leh i thungetnate tawh ma pangkhawm ni. Phawk den ding hi hang. Na lupkuan un zong phawk un, na hihna khempeuh ah phawk un. I lawm, pawlpi mite zong a sawt lo a hi takah i kimuhpih ding vive mete, amau tawh zong Pasian min phat khawm dingte i lawm mahmah a, amau a 100, a 200, a 300 bang a om hi na mete, tuate, khitui malte zong Topan hong dawnsak ding uh a, a hamsatna tawh Topan mawksuaksak lo ding a, ei zong hih USA omte i panmun, ei i omna ciat pana i phawk theih ding leh thungetna phawk ding in ah, sum le paite zong huh zote huh ni, cih dan ah tua bangin ah ma pangkhawm ni in ah, i paina ding kalsuannate zong mete, Lai Siangtho mah, Topa thu mah nambat khat koih ni in ah, Lai Siangtho Matthai a lian 6:33 mah bangin ah, i hihna khempeuh ah tua Jesu gam le dikna zong masa ni mete, ei hi tak mahmah zong Malaysia le USA kibatna tampi tak om ka sa a, nasem gam, nasem mi i hi mahmah a, mete nisim a i nek le zon ding tawh a kibuai vive hi mah a, hi hang guai, tawntung a ding mete ngaihsun zaw ni. Zing ciang bang piang ding i thei kei a, den ciang zong kisi pah thei a, den ciang zong bang piang ding cih thei kei a, tua thei gige uh ahih manin ah Topa thu sungah mete, Jesu Pasian khat hihnate a kip a, Jesu min tawh tui kiphumnate a len kip tentan a, ama thu sungah nuamsa mete, Topa mi nuamsa i cihte in ama thu a lungngaingai mi hi cih mah bangin ah Topa thu mah lungngai ngeungau a, leitung in bangzah tang nawk zongin ah tua Jesu nei in ah mete, tua Jesu mah masuan ni. Malaysia te zong hi tak ahi zongin ah tua ngeingei, tua bang a i om ngeingei leh Jesu in ah eite i ngetnate hong mawksuaksak lo ding a, hong dawng teitei ding hi cih Jesu minthanna hi ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. Ko pen, ko Malaysia Gospel te pen tuni ciangciang mah Malaysia vai mahmah gen, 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 gen e. Ka innkuanpihte bangin hong cimtak liangin ah tua ciangah gen, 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 gen. Tuni a kong gen ding zong amau thei khin hi, hong gen lai veve ning. Gospel pai ding cih, ko dena Sangbawi i cih mah banga ko khangno makaite kikum in ah, tua ciangah tu kum a pana hong cing taktak ei ci-in ah ko zong pai, kua teng pai ding, kua teng pai lo ding kicih ciangah, nidang khawngah pen gospel pen kipaipai mah e maw, ei hang pen tua pen gamdang hi lai in ah, tua ciang sum tampi tak bei ding hi lai ciangah, a tua bek hi lo in ah, tintan khawng kipia ding cih khawng ei ciangah, ei thu i gen ciang pen minute 5, minute 10 kim in ah, lawmten minute 50 ci ciang, aw, ei bang ci ding, ei mi lakah tua ko bang khawng i va gen tam ci-in ah, kei bang kizo vet lo e. Tua ciangah kei zong khensat in ah, Topa kiang ki-ap in ah, Lai Siangtho ka ngah khat bang hiam cih leh, tha hong pia mahmah khat pen, Paikhiatna a lian 33 a neu 15 pan 17 ah, Moses in amah kiangah, nang nong paipih kei ding leh hih lai panin kote hong paikhiat tohsak kei in, bang hang hiam cih leh keimah le nangmah mite in nangmah muhna maipha ka ngahna uh hong ci hi, kici kithei ding ahi hiam? Leitungah om mi khempeuh tungah keimah le nangmah mite ka tununna uh kote tungah nang nong paikhopna hi lo ahi hiam? Tua ciangah Pasian, Topa in Moses kiangah, nangmah gensa hih thu mah bang mahmah keimah in ka hih ding hi. Bang hang hiam cih leh ka muhna ah nang in maipha na ngah zo a, na min in nang kong thei zo hi. Halleluiah. Tua Lai Siangtho ka sim ciangah ken zong tua Lai Siangtho bulphuh ngiat in ah, okay, Topa, kei i siamna pilna hi lo in ah nang nong tonpih ding le nong tonpih kei ding le nong ompih kei ding le kei pai nuam lo hing. Tua ahih manin hong ompih in, hong paipih in ci-in ah, kei zong ki-ap in ah, tua ciang a ka ki-ap khit ciang a, ka khensak khit ciang a, kei zong kiging pah e maw, ka tintan piak dingte, laibute zong hon khat lei in ah sim in ah, tua ciang a kal nih ma, ka pai ding uh a kal nih ma ciang a, ken zong tua Sani ni a pen khangno kikhop ma ken hoih taka gelh sitset in ah tuni zawh sawm ding cih dan a ka gelh leh ka hih hih laitak a pen ka computer hong ling ziazia in ah, tua ciang a tua ka tentan ding khempeuh hong kimit mang e. Tua ciang a kei zong, oh, ci-in ah, tua ciang a kei zong restart kik, ka computer restart kik in ah, ka et kik leh na bei takpi e. Tua ka kiging khempeuh na bei e. Tua ciang ken zong, oh, Topa nang hong paisak nuam lo maw le, koi ci dan, ci-in ah kei zong dong in ah, tua ciang kei zong ka thanem mahmah e, ka thanem mahmah, a bang ci dan hi a ci, hih bel za-etna hi e, za-etna hi e, ci-in ah kei zong kipan kik in ah, ei ang pen i lungsim khat nuam lo e maw, tua in ah hun tampi tak, kha tampi tak i piak kei ciang a bang ci dan hi tam ci-in ah kei zong tawmtawm ta kipan kik in ah. Tua ciang a, tua a kal khat ma ciang a pen ka pu Kha i thu hong ging leuleu e. Ka pu Kha i thu hong ging leuleu in ah, oh, ci leuleu in ah, Nipi ni ciang a ko ka innkuan uh a thu kikum un, thu kikum in ah, bangbang hi leh siam zong pai lo ding, ka naute zong khawmpi pai lo ding, ci dan a ko kikum in ah, ken zong hi mai mate, innkuan vai khat ei ciang a, ci-in ah kei zong ka vanleng ticket bang tua nitak a cancel in ah, tua ciang a om in ah, ei ang pen ka lungsim khat nuam vet lo e, a koi ci dan a le ci, Topa kiang, tua ka computer hong ling kawp khong ka ngaihsut ciang a, oh, Pasian i a deihna khat om in ci, ci-in ah kei zong bang a ka nu le ka pa i cih dan a kei zong om in ah, tua ciang a ka lawmten tua a kal Monday, Tuesday, Friday hong tung in ah, I mean, Wednesday teng hong tung in ah, ia U Thang Note, U Niang Tawngte, U Nau Tawngten phone khawng ngiat in ah, tua a sisate amau le amau kivui hen, nang pai in ci a. Tua in ah hong hanthawn ziazia e, Lai Siangtho mah hong putput in ah maw lawmten. Tua ciang hi mai e lawmte, hi mai e ci-in ah, ei ang pen ken bangmah khensat ngam lo e. Topa kiang ka ap khitsa e ciang maw, ka pai ding ka khensat ma pek a ka ap khitsa e ciang a, hi mai e, Friday ni ciang dong hong ngak vo ken ci a, Friday ni ciang hong ngak vo, tua ciang a hong khensat ning e ci-in ah, tua ciang a amau zong hong set teitei, message khawng khak ziazia, kei zong hi mai e ci a, tua ciang a pai in ah, thu zong ngen zo lo e. Ngen lo, tua dan a om in ah, tua ciang a Friday ni lian a pen phone kicall in ah, ka pu in, siam bang le bang na pai in la, Pasian min tawh kalsuan ding na hih manin ah, ko na nu le na pa, na sanggam teng tawh ko ia na om ding in ah na pai in ci-in ah, ken za kei ciang tua pen ken Pasian kiang pan a confirmation dan a ken la in ah, okay, hi pai leh ci-in ah kei zong ka van teng kithawi sansan in ah, lawh mahmah in ah, tua ciang a tua ka lai teng zong man sawm in ah, ei ang man taktak lo maw, man sawm in ah, tua dan a kithawi ing. Tua ciang a tua ka Malaysia tung in ah, Malaysia tung in ah, den a lawmte cih dan a van teng hong tung lo maw, a van teng tung lo na kei zong pai e, kei zong pai in ah. Mai bel kitai khol lo in ah, ei bel hi ci om ngeungau, lawmte bel pasalte a tung se, ko numeite a tung lo se, a koi ci dan hiam, Pasian in bel hong sit taktak e. Tua ciang a kuamah bel pau lo phun lo e, hi in ah om in ah, om in ah, tua ciang a kisil lo, kisil lo bang sawl, ni thum bang sawl in ah, tua pen van tung lo lai ciang a ni li ni nga pua pai to. Tua ciang a pai to in ah, pai to in ah, tua ciang a van hong tun ciang a, Sia Khai Den in van hong tung ta e ci-in ah, oh, Tuesday nitak ni a ko Malaysia tung ci leng, Wednesday zingsang ia mate van hong tung. Wednesday zingsang a van hong tung in ah, Sia Khai Den in van hong tung ta e, hong pai vo ci-in ah, ko zong U Niang Tawng tawh ko om in ah, ka lawm dangte pen worship sin ding a pai e, tua ciang ko U Niang Tawng tawh tai suk mengmeng in ah, suitcase pen a golpi mi ve, 11 tak e, tua pen ka niu a tua lo, ka lei tha thum, tha thum e, tua pen tua kah to ziazia, hat mahmah e ka niu a. Ka niu a ko lawp nuam lua e, ka van hong tung e ciang a tun kisil ta ding, kuan teng laih thei ta ding ci-in nuam mahmah in ah, ka tua suitcase te 11, ko ta nih le Sia Khai Den tawh, tua ciang a Thawn Pia cih khat tangval khat mate, tua tawh ko teng li in tua ziazia, tua ziazia. Oh, tua la, ka hat lam uh kithei e, ko ta nih e. U Niang Tawng tua pen nasia mahmah. Tua cianga van teng tung ina, tua cianga van teng tung hang pen Malaysia kisil ina, tua cianga zingsang thawh cianga pen ka omdan nuam vet lo e. Bang hiam cih leh khua ul lua i cianga i kisil hang pen siang taktak lo tawh kibang e. Bang hiam cih leh ei lama pen tui pen hih tana ong pai ina, amau pen bel khai tawh i cianga i sam i sawp hang pen siang taktak lo tawh kibang e. Tua ciang ka omdan kha nuam vet lo ciang koi ci dan a ci. Tua ciang zingsang ka thawh cianga tui pai lo ci e. Tui pai lo ci e cianga, tua cianga kei zong tui pai lo ci e cianga naupang khat in tui paina vengte kiang paipih ina, tua zong, oh, tui pai lo lailai maw ci ina, tua cianga khua lum ci taka lum ina, tua cianga tui paina pai ina, tua tui paina inntekte pen Sia Suan No, Indiana Sia Suan No i tanu u pen Nu Kim kici ina maw, amah ina ina, tua cianga kei zong tui va kisil phei ina, va kisil phei ina, ken ka sa van teng, ka sep siang teng ken koih ina, tua cianga ka pai phei leh ei lama dana a tui a tunga te na om e, tua pen kei nuam lua, oh my gosh, ci kei ina, kei nuam lua ina, Topa ka lungdam ta kei ci, tua dan nengneng khong e. Kei nuam mahmah ina, Pasian ompih ina. Tua cianga hoih taka kisil ina, banga le, tua cianga ka sam khong hoih taka sawp ina, i lungsim khat ong vak tuam e, okay, nuam e ci ina, tua cianga kei zong paikhia ina, ka sam munna kong puak pen kizang thei lo e, a bang dan hiam thei lo, a power khat mi pha lo e tam maw, kizang thei lo e cianga innteknu kianga, Nu Kim, sam munna na nei na ci ina ken ka dot leh aman, oh, nei mai nei, khan sungah ong pai o ci. Ken a bang khan sungah pai sese ding hiam, pai ziau le ci ka lungsim ah ngaihsun a, yang pen amah ka zuih leh pen a khan sung a hon leh pen a khan sungah pen sam kizepna, sam sawpna set tuamtuam aman na nei e. Tua ciangah ken, wow, nang hihte khong nang sem maw ci ina, tua ciangah aman he ci ina, tua ciangah aman, ya tu o, na sam hong bawlsak ning e ci lailai e. Tua ciangah kei zong, oh my gosh ci, sam hong bawlsak ina, ka kisil dan zong senpi maw, tua ciangah sam khong zong hong hoih taka hong bawlsak sitset ina, wow, lungdam ta kei ci ina, Nu Kim, Topan thupha na piaksak ta hen maw. Tua pen ka lungsim zong vak ina nuam ina, tua ciangah kei zong ka omna uh ka tun kik ciang ka lawmte kiang gen ci taka gen ina, numeite bangin, wow, hampha tak ci, ken zong ka sam sawp nuam hi ven, zing ciang i pai thei dia ci, amah bel thei lo maw, amah bel bang hun ciang a mantam ci se. Tua dan ina, banga le Pasian in ong ngek bawl dan maw, i lungsim banga le i nget loh nangawn ong pia e, i lungsim bangmah tawh ong buaisak, ong ompihna maw, ong ngekbawlna tua ong gen nuam hi zaw ing. Tua khit cianga ko tentan pia ding ci ina, tentan ka piak ding zong pen tua dana gelh tawmtawm, zingsang tho cianga gelh tawmtawm, gelh tawmtawm ina, tua zong pen Pasian in ong ompih ina, tua ka man ciang pen tua short speech pen Pasian in ong ompih a lamdang dan pen short speech pen kei ka lawm, ka tuna kipan ka lawmte kiang gen e. Lawmte, kei ka short speech ding ken thei vet keng, ken bang ka gen tam cin, ka lungsim ah om thei vet lo e, ka thulu zong kilaih pahpah e, kilaih zatzat ina, bang ka gen tam ci ina, tua dana amau kiang pan idea khong dong ina, amau zong amau tum taka na buai mahmah e, amau zong na lunggim mahmah e cianga bangmah ong gen lo ina, kei zong, oh, bang a ci tam ci, thu zong, tua dan ciang thu zong kingen zo lo e, Topa nang thei ci ci cianga, tua dana kipaipai ina, tua cianga short speech, tentan ka piak khit cianga kei a nunung hi leng kilawm maw, tentan ka piak khit cianga an ne ding kici ina, an ne khit ciang pen service kipan ta ding e. Tua pen an ne ding ci ina, an ong tung nai lo ciang kei le U Niang Tawng inn nuai ah gamdaihna ko zong va tuaksuk ina, aman thu ka ngen nuam ci ina, amah thu ngen ina kei tutu ina Lai Siangtho ka phemphem le Mate sungah itna, a lianpen itna ci ken mu kei ciang, okay, hih hi pa e ci ina, Pasian, tua kei zong ka note teng a saisai, a saisai ina, tua cianga Pasian in, tua sungah Pasian in idea te ong guang ziazia, ong guang ziazia, kei zong ka iPad ah an mengmeng, an mengmeng ina, tua ciang ka mat lian le U Niang Tawng kei man ta ci, ka kahto le mi khempeuh an na ne khin ta e. Ko U Niang Tawng tawh kam khat kam nih khong ne meng ina, kithawi mengmeng ina, worship kipan pa e. Tua ciang en zong en kik mai lo, tua teng mah ken sim gen kik ina, tua cianga, oh wow ci ina, ka kahto khit cianga ka tuak susia lawmten, na sa ta kei, na Zopau bang hoih ci taka hoih, na Zopau hi dana na siam lam zong thei vet kang ci ka, tua dana ong gen liang e. Tua hiam ci Pasian i ompihna maw, like, lamdang vai, ken tua dana tuak ngei lo e maw, tua hi cianga Pasian i ompihna ong gen nuam ing. Tua khit ciang a tawpna ah, siate maw, Malaysia siate thupi sa mahmah ing, amaute mai-ah, dena, lawmte cih dan Reverend te, siapipite, Pasian sathau nilhte mai-ah Pasian thu gen cih pen kilau mahmah e maw. Tua ciangah amau pen Pasian a itna uh tawh kote hoihtaka hong welcome inah, kote thugente hong ngaihsak inah, tua pen Topan siate thupha na pia semsem ta hen. Tua khit cianginah a ninah ka lawmte zong thupi sa mahmah ing, ko paukhial omkhial khong om hang pen amau pen lungduai mahmah inah, khat tua ciangah hih tengah ka tun uh ciang kihilh kik pan e maw, ko pen tua tengah pen a kithei lo kingah, ei ang pen hih tengah hoihtaka kihilh kik inah ka lawmte tungah zong lungdam mahmah ing. Tua ciang a tawpna hih gospel tungtawnah ka muh thakna maw, Pasian in the new revelation maw, Pasian hong muh thaksakna bang hiam cih leh a khatna pen Pasian a ding kalkhat i suan nak leh pen Pasian in pen hong ompih ding hi cih pen mu thak ing. Ei pilna siamna, ei le ei ki-en leng pen banga piang zo vet lo ding e, ei ang pen Pasian hoihna i pulak nop ciangah, Pasian i hihna, a hoihna, itna i pulak nop ciangah Pasian in pen ama kammalte pen sathau a nilh khitsa i ciangah hong ompih den ding hi cih tua mukhia ing. Tua ciangah a nihna ah bang phawk thak kei hiam cih leh Pasian, Topa aw, na zia le na tong hong lak in, Topa aw, na thusimte hong lak in i cihcih pen a dang hi lo inah, ama i hoihna, ama i vangliatna pen ama i thusimte hi cih hong phawksak thak hi. Bang hiam cih amah pen hoih lua, vangliat lua e ciangah maw, ama i, ei i thusimte pen hoih vet lo e. Ei ang pen ama i a thusimte pen amah pen hoih lua e ciangah tua pen a hoihna, a vangliatnate hong phawksak thak hi cih hong gen nuam ing, lungdam mahmah ei leh. Siam mahmah ei, siam ahi mah bang siam peuhmah inah, amah Malaysia phawk pha deuh in te minute 15 tak hong gen inah. Inah siam peuhmah ei mate. Tua teng zak khak ding pen a pawlpite thungetna zong hi inah, tua khit ciang khangno makaite gelsiamna zong hi cih mu thakthak hang inah, lungdam peuhmah ei, tua khak thu pen tam mahmah maw. Tua teng pen U Siam a bel themkhat a man a pat pan hong pan lai kician pha deuh maw, dang teng a pen a khui hong le zong zan hak dong a hong zo dingte hi inah, numeite bang zan khua pau a i mu man ta maw ci phial mai bang aw, kei bang mali maw. A mo teng lei kithawh lian bel lupna kinai ai cia Zion biakinn thei di ven a, ko a tung nung om inah, pasalte lam a numeite lam ai cia. Lawmte bel a mo tawmvak leng gim pa pan, kei bel gim hak kei cianga. Inah a mo numeite ihmut hak dan a ianga zo zo lel sai ngei lamdang, Pasian ompih dan maw. Nai nih zong ihmu lo phial di maw. A iang vak di ci lang hong pai bi khia zo liamliam sang uh inah, tua zong lamdang, thu lamdang khat a ka mu hi. Hih khawng ai le themkhat US cih dan khat a kingeksak pian uh inah, hua khawng a bel tua ci lo khol kei in lem bilbel maw. Ci tua hi le. Lungdam inah tun la khat sam ni inah, Nu Grace Nuam maw. Music tang kah to bo le. Inah ciang nek ciang a mo gen tawh kibang ahi zong a gen veivei ding. Tua ci lau kei un. Ama gensa ka gen ta maw ci i ki zong no ma i gen nop teng pen gen veivei ding maw. Tua kisuang lo ding. Ci tua ei khoi tan tek om ahi ciang a gen kibang le zong gen teitei ding hi lele. I khangnote thubulphuh ahi a gam le a dingna cih tawh tha la khawm ni. Mihing upna neute aw, bang hiam ka silh ka ten ding, bang hiam ka nek ka dawn ding, ci a lungkham theite aw, la kisak a thei ding le a hoih pen a theipa in hong pia lo dingin um na hia? A gam le ama dingna zong masa unla, tua ciang a dang zong hong pia thuah lai hi. A gam le a dingna zong phot un. bang a ci? Bang hangin na lungkham den? Na pumpi pen puan sangin manpha zaw hi lo a hiam? Lak unla en dih ve un, vana leng vasate zong vantungah om na Pa in vak hi. A gam le ama dikna zong masa unla, tua ciang a dang zong hong piak thuah lai hi. A gam le a dikna zong phawk un. Note lakah a om hiam? Nuntakna a sausak thei, gamlak pakte nuntak zia limtakin ngaihsun dih un. Kumpi lian Solomon nangawn puan hoih pen tawh kizep hang, gamlak pakte nem zo tuan lo. A gam le ama dikna zong masa unla, tua ciang a dang zong hong piak thuah lai hi. A gam le a dikna zong phawk un. A gam le ama dikna zong masa unla, tua ciang a dang zong hong piak hi. A gam le a dikna zong phawk un. A gam le a dikna zong phawk un. Ka lungdam. Siam luai maw de, Nu Grace Nuam Topa nong zasak semsem ta hen. Na, ko gospel ka pai uh hang solo khat bek lian tawh a pai lian ni maw, solo khat bek lian ni ka sak uh malia. Tua solo sa thei khong khawl zitpih lang nuam di maw cih khat lungsim ah hong om ngeungeu kei a maw. Ina, tua dan, tunia nong pahtawina le hi dana nong sak pen thangah ma meng cih tawh hong gen nuam ing ina, tuna bana, nautum lam pian, teng bei pianpian tana u lamte om lai maw. Ina, John Piang No, Samnina tawh khit ciang a, U Niang Tawng tawh khit ciang, U Thang No, Pa Thang No mah maw teng kizomin, sam to pah ni le. Halleluiah. A masa in Topa tungah lungdamna ko ing. A nihna hiah ka nu le ka pa zong hong phalna hangin lungdam ing ei maw. Hong phal kei zenzen a kipai kha lo ding ahih ciangin ah amau tungah zong lungdam ing. Hih Malaysia Gospel paina tawh kisai, ken kei muhna maw, kei tungtawn pana ka thalakna tawmkhat hong hawmsawn nuam ing, hong panpah ning. Khatna i vanleng tawh gospel pai cih pen kei bang ka ngaihsutsut kik ciang i ka lung a manphatna phawk samsan e. Hin, i nidang hi leh hih Kawlgam lam khawng a kiom leh kheh khawng tawh kipai ding, gospel kipai ding cih bel lunggulh in a hiang hih US tun cianga vanleng tawh gamdang a maw, gamdang a pai cih pen, khaupai mahmah hi cih, Topa hoihna hi cih a thakin pulak nuam ing. Tua ciang ka pai lai, ka pai ni uh pen kei bang, hih mihing lam pan ngaihsun in ah cing kisa vet lo e. Kei lellel hih mundang a gospel pai lungdamna thu tangko dih cih pen, bangci dia kineu muh lua ci mai di maw? Cing kisa loin Malaysia vanleng pana vanleng pana vanleng tual tun ciang bang, aw Malaysia a lai tung taktak hi a ci-in a, lawmte hong tek hiau in cih dan a. Ahi zong hih kei lam pan kimuanna om kei mah taleh Pasian a ding ka kuankhiat limlim pen tua pen a gam le dikna zong ka zonna hi cih pulak nuam ing. Ciang Malaysia nuntak zia, hih a khangthakten bel tel kitel khol lo din. Hih US tawh i tehna, sorry, ka thulu khan guang demdam in, lungdam in cih dan khat maw. Lungdam theih sawm in cih dan khat guang ing. Malaysia nuntak zia ka et ciang pen US tawh kilamdang veve e. An nek tui dawn ahi zong tui zat dan. Ko bang ka tun ni uh nunga zong gen khin ah tui zat pen ko mi nih khawng kisil khin e. Mi nih khawng kisil khin ciangah unang tuang kisil di pai. Kisil le pai leh kisilna om gige pen mu lo e. Amah hih dan a tui pai di sa in maw. Hih tengah i bel om in tua tui khai tawh pen mu lo. Lut kik, na takpi uh maw ci mu tuan lo e. Tua ciang a ya U Sang Bawi maw khat in va hilh phei cih dan in. I nuntak zia kibang vet lo, khua zong lum. Khua lum dan pen hi mahmah lo. Ko bang khatvei U Siam den a U Siam genna ka tui uh pai lo in a mun dang a kisil di pai. Tua ka pai ka kisil kik in ka ciah uh hi ciang lampi ah ka khua uh ul kik e. Cih dan in khua hun zong i kilamdang mahmah. Tua ciang pai toto ci ni, i SIC conference sungah zong mipite zong thupi sa ing maw, pawlpi mite amah hong pi bawl in manzaih bang khawl vet lo hi mai. Tuna kipan man kizaihzaih, man kizaihzaih in ko bang kipat hun ta hi cin hi a khak zawzen e. Kikhop khit ciang man kizaih kik nei cin ana ko bang a khak zawzen in. Cihnopna pawlpi mite dong thupi nong pi bawl in siaza khawng a kingah dekdek dan hi vaw. Ei lah i kicing kisa lo a iang pawlpi mite hong thupi bawlnate ka gennopna hi. Tua ciang sport day zong maw, sport day zong nuamsa ung. Ko bang dena ka u cih dana kimawl lo om lo. Kei bang ki-um mawh vet lo, top scorer khong va ngah e. Lawmte thusiamna i sam inah. Tua ciang tua lai-ah khat ka helh nop bang om hiam cih leh, Zion UPC tawh pan leng ka kikhopna uh a ni masa pen hih munah pen Pasian hong ompih dan tuam inah lamna lam tawh hong ompih sa ing. Sani ni nitak pen zan 12 nai 1 dong lam mai ung. A tawpna mah tua ni pen lamdang peuhmah ko bang i tua a Monday ni khat ni bawlung game om cin hih sport day bel lo maw a dang team dang ah kimawl ding ka cia tua bekbek lungsim mahmah e kikhop hang. Kikhop a man di pen kingak la mahmah inah. Tua ni group khawng en inah hia phone khawng en in lawmten man hak siu cia ci thimpiten. Ka cihnopna Pasian hong gelsakna a lamdanna tua ni a pen ko i gel dan hileh man ziau le kiu de maw. Man ziau le kiu de a hianga a tawn lamah lam hong kipanin nang maw hitak maw ci. Uniang tawngin kei zong pulpit tong kom lai tong samin hih na lampih thei dia cin. Tua ni a pen Pasian hong ompih dan lamdang sa ing. Khat veivei ciang ei biakinn i pai ciang numei le pasal bel kibang lo. Numeite bang leh ka makeup khong kisia kha leh cih dan khong e, ka sam khong kisia kha leh, ka puan khong kisia kha leh cih dan a i pai pen Pasian gam, Pasian a phat taktak lo hiang cing geh pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh Pasian i phat dih cianga lungsim le kha thuman thu taktak i phat cianga tuate kiphawk nawn lo e. Kei bang ka puansilh teng kawt gawp in a kawt thei khempeuh kawt e. Hih leitung lam pan ci leng zumhuai pian maw. Hih khong kawt gawp in a hianga ka kiapna pen bang hiam cih leh Topa na min phatna a nopsak mahmah nang guanin Zion la, kha la, salan late tawh na min hong phatsak tawntung cih ka kiapna hi mah bangin ah kei zong kizo mahmah in ah tua laitak ah pen mi nih lampi in ah kigim ei. Thatang zong zat pian kul e maw, tua munah mi nih ei cianga tak le vei ahin ei la kigol lo lo ci mai ni. Kigol lo lo in a hianga tua munah Pasian hong ompihna pen ka gennopna lamna lam tawh hong ompih in. Tua cianga kimawl dih pen ngaihsun nawn lo. Zingsang nai 1 nai 2 khawng hi ta e, tua pen 12 nai 1 nai 2 khawng in a lamdang ka sak mahmah. Pasian a za a za i kipiak ciang pen Pasian gualzawhna hong pia hi ci a gen nuam ing ei. Tua Monday ni ka kimawl uh ciang bang Ko hang bel champion a ngah bel hi pah sam kei vangin ai hang champion a ngahpih e maw ko. Zion UPC te champion a ngahpih ung cih tua phatna sungah ka omna hang vua cih gen nuam ngei. Tua ciang hiah PWC a pai leuleu. Tua lai zong a thuluan zia tuampi khat maw. Hih lai pen a thu lam paisa ing hiah. I ka lawmten zong a thu lam gen ciang hoih sa lua. Kei bang tua no zong na zau tam tua khedap vai bang pen. Siapan gen a ka lungsim sukha lua e. Sukha lua cih cianga i en gen kei leng ei a mawh tawh kibang e maw. Tua hi cianga ken a man thu mah nai na le gen sawm le ling. Tua hi cianga tua ka gen ka cihnopna a thu lam a pai. Tua nitak bang pen khuangpu thum vei tak kilaih ve a. Khuangtum bang thum vei tak kilaih ka cihnopna a thu lam a pai zaw hi ka cihna maw. Tua ciang a tawpna lamah pai ning ina. KL UPC a zong a lai tuampi khat mah hi, no zong siate nong thei peuhmah nu cin. Kei bang tua lai-ah hih gospel ka paina pen lungduai, lungduai a kisinsin a kingaihsun e maw. Lungduai kisinsin, hia gospel team te tawh kithuahna zong. Kei pen a naupang pen ka hih hanga kei bangci dia pau thei lel e maw. Pau thei lel ka cih cianga pau ngam lel ci ni. Khat peuhpeuh pau ngam lel in. Lungduai ko sungah zong lungduai kisinna hoih mahmah e. Hoih mahmah e ci ko ka lungsim zong kithei mahmah e maw. Tua hi cianga pi ke la a zong siapan thung gengen gengen ina. Introduction ci ding maw, thupatna hong gen pen minute 40 khawng hi mai di e. Tua pen e hih paidan pen koici dan hiam ci khat kihen pianin, ko bang tu nong za kik uh zong phamawh kei, nong za zong a man mah hi na ci mai ni na. Ko bang tua hun lian laitakah pen gospel i pai lam khong kimangngilh tawh kibang sa e maw. Tua i aw a piang bangbang Topa deihna hi a cih tua hun lian laitak kiphawk kha lo in a hiang a siapan thu hong gengen ina. Khat veivei bang i nuai bang le lut suk vat a, lut suk vat leng a nop mahmah di laitak khong om in. Cihnopna siapa zong amah nasia mahmah khat hi. Tua ciang amau mi a tawm hang amau Pasian phatdan pen tha ngah ing. Siapa nong thu ngilh, ko zong thu kihilh dektak. Kei bang ding tua hun tom nong piak a pau mai di ka hia le cih khat hi in. Ai hang a lungduaina ci di maw, Topa kiang pan a hi gospel pai hi hang ei. A hoih lo pen tun le nong a kizo sa hi ding hi lo ding kai maw cih dan khat a ka lungsim ah kei le kei kizo in gentehna bang kei deihdan hong pian kei le zong, gentehna lupna hih tung khawng kilupsak le zong a kizosa pai hi lo kai maw cih dan a maw. Tua dan khat a kizawhna khat Topan pia kik in, amau tawh hoihtak kio thei, kio thei ci ni. Hih gospel paina ka phawk thu pen lamdang sa mahmah ing. Pasian gam lei dekna ci mai ni, khangnote bang i zon tak cianga en a kisum mahmah di kisa kha e maw. Pasian a ding i kipiak khat cianga khatvei i kipiak pen manpha lua. Khatvei i kipiak le Pasian a ding i sep le aman ei a di tel lua hi cing gen nuam ngei. Kei bang sum le pai khawng zong a tul valval bei in. Hih ci ka ngaihsut ciang tuate khawng ka sum bang a bei vet lo tawh kibang e maw. Cihnopna Pasian ngompihna ei a ding, ama ding i buai ciang amah ei a ding a buaina gen nuam hi ngei. Halleluiah. Ciang a tawpna gospel, Malaysia gospel pai lam pan tua teng, tua teng Pasian a ding a i khangno lai hoihtak kipia ni. Malaysia zong pen khangno tam cih taka tam in tun bang tung thakthak, tung thakthak in kum 17, 18, 19 gual khangnote tung thakthak in, ko bang an nekna khat a kihoho in a Malaysia gam nuntak zia, numei le pasal nuntak zia zong sum haksa i cianga numeite bang sum a kipzawh nak uh leh pasalten bang sum i neih nak leh numei khempeuh ei a cih dana, tua dan khat piana pai in numeite zong kikephuai, khangnote zong Pasian i phawk kia le pen ya makaipa cih dana Malaysia Pasian na phawk kei vua le USA Pasian na phawk nading khat zong om lo hi a cih mah banga Malaysia nuntakna pen kei mitmuh mahmah zong sia sa ing. Kunza ahi zong, Kunpawng ahi zong cih dan a tuamtuam zate cih dan khawng zong tam sa maw. Tua hi ciangah kei bang i kikhopna phawk mahmah e, i lamna khong phawk mahmah in, inn tun ciangah ka nau, ka nu le ka pa kiang khong dong, ka nau kiang bang nong phawk kha na vua cih dan khong, pawlpi sungah i hong kidongna cih dan khong dongdong in, kuaman lang phawk tuak khol lo e. Ahi hang tua pen Pasian hoihna hi zaw e. Amen. Tun ko teng va pai in no hong phawkphawk lecin hoih lo dih e. Ka nau bang lamna khongah bangci nuam na sa na ci, nuamsa luang phawk vet lo ka cih ciang ka lungsimah lungdam mahmah e. Ei tungah hong kinga hi lohna maw, ei tungah hong kinga hi lohna ka phawkna hi. Tuna tawpna video khat hi, kelte sumpi don dan video tawm zaih kha kai cianga a aw zong gingsak vo hi. Amau hih dana sumpi dongin a mai-ah khia in lam kawm maw, a awng pai leh. Na muna vua vua. Lungdam ei leh, hih kong lah nopna pen i hihna khempeuh a sumpi piakna i zong maitai i sa in pia leng maw. Hong sang dih pa zong lungdam dih cihna hi ei, lungdam ei leh. Lawhcinna le gualzawhna i To Jesu a hi. Thum vei hong ci nuam ing. Lawhcinna le gualzawhna i To Jesu a hi. Lawhcinna le gualzawhna i To Jesu a hi. Halleluiah. Hih tua tai tampi cih la pen vanleng kuana ka om laitak un ah, Doha ka om laitak, tua pen ka lungsimah hong om in ah, tua pen sasa e maw. Tua hi in ah lawhcinna le gualzawhna pen i To Jesu a hi. Tua khit ciangin ah a lungdam kong ko nuam a, hih tangah a om pawlpi mi a kuamah peuh, nu le pa ahi zongin ah, pawlpi mi a kuamah peuh, sum le pai thungetna ahi zong, kam pan ahi zongin ah, i ma i pan ciangin ah, tua le Malaysia a om ahi a kuamah peuh maw, i pawlpi mi a kuamah peuh, i vekpi a ma i pan khop ciangin ah lawhcinna le gualzawhna i mu hi. Tua hi in ah sum le pai ahi zongin ah, i thungetnate ahi zongin ah, Pasian in a gahte hong musak pah ahih manin ah lungdam hong ko nuam ing. Tua khit ciangin ah, ken zong kong gen pah saisai ding a, amau i Malaysia pai ciangah tha ka ngah maw, tha ka lak mahmah, bang hiam cih leh amau pen Pasian a lunggulh dan uh le Pasian a biak dan uh pen ka muh ciangin ah tha ka ngah mahmah a, amau pen a mun le a hun in ah pia zo loin a hiang tua pipi mah in ah amau pen hong pai, Pasian phat kei in ah maipha zong nuam, tua bek hi loin ah a mun mahmah zong kicing loin ah amau bang a kah lei khawng ah bang mi a mun kicing lo i ciang, mi dim lua i ciang a kah lei khawng ah bang hun man dong a na om cih dan khawng ka zak ciangin ah etteh huai sa mahmah ing. Tua khit ciangin ah amau pen itna zong lah dan siam mahmah in ah bangmah lam en vet lo a, a neih zahzah uh piakhia ngam, piakhia nuam cih tua etteh huai sa mahmah ing. Tua khit ciangin ah Tua khit ciangin ah kikhopna sung panin ah bang mukhia ka hiam cih leh tua dena sanggampa Piangno i a gen maw, tua nitak amau bel a lungsim kei zong va paito in ah Pasian i hong muhsak, hong theihsakna tungtawnin ci ni maw. Tua tungtawnin ah, tua nitak pen lamdang sa ing. Aman a gen mah bang kei pen tua ni hun zangin ah ken pen hun pen cilbawl vet lo in ah nuamtakin ah damdam ah paipih hiathiat lai e maw. Amau i lungsim pen ken na thei kha vet lo. Sport day ci zong mangngilh sitset lai e maw. Ahi hangin ah Pasian in tua hun teng, thugen teng a man khit ciangin ah Pasian na nakpi tak hong semsan in ah tua tungtawn bang hiam cih leh pen i lungsim neih dan maw le i tuah dan a kibang mite tawh Pasian in ah hong kituaksak in ah veina hong pia ci-in ah tua pen bang hiam cih leh pawlkhatte a lungtang khauh mite pen a lungtang khauh mah tawh Pasian in ah hong kituaisak in ah tuate mah veina hong pia hi cih tua khat, ka muh thakna maw, kei muh thakna tua hong gen nuam ing. Tua hi in ah, Lai Siangtho zong kong sim nawn kei ding a, tua ka thangah thu ka lai-at dan mah in ah hong sim nuam ing. Ka khutte an nek nading le fong mek nading bek hi lo a, i To Jesu pahtawi nading le a vangliatna a luangkhiat nading ahi hi. Ka kam ka leite nek le dawn nading bek hi lo a, i To Jesu itna le hoihna gengen a thupha piak nading ahi hi. Ka khete utna bekah pai nading bek hi lo a, i To Jesu hong sawlsawlna ah pai nading le ama gam kek nading ahi hi. Ka lungtang pen si le hui a hup a puak nading bek hi lo a, i To Jesu tawh kizop nading, veina le itna a luangkhiat nading ahi hi. I hun neih sunsunte le i pilna siamna bangbangin i To Jesu ading zangsiam ciat ni. Pammaih lua hang a dinkhawl dingte hi lo hi hang. Kalsuan ngam ni. Mangpau in zong khat hong gen nuam lai ing. You are too valuable to stay at where you are at. Ma nawt in kalsuan ni. Gen khempeuh Topa in thupha hong piaksak hen la, genkhialh a om leh nong maisak ta un cih hong gen nuam ing. Lungdam. Halleluiah. Halleluiah. Ken zong sau lo tomno cik khat gen ning in ah, lawmte in amau zong amau i tuahte khawng gen uh hi teh. Ken zong tampi tak na tuak ing maw. Zen a Sangbawi cih dan a tuma kum 18 lai bang ka omna uh, tawmvei sung ka omna uh hi mah ta se leh, ka pai uh ciang a tuampi khat na bang thei zel maw. Ei na tua khat kilamdanna ci ni na. Pasian in thupha hong pia in ah, kei bang bel cidam mahmah kituat ding. Tua tak Mali a om sung pen ka khe nat cih dan a mai e. In tua kikhawm dit, kikhop ciang a, US tawh i dan a kibat vet lo dan pen, Mangkangte bang pen amau pasalte bang hi leh amau a khe uh kimusak cih thadah, mawza bek bulh cih thadah, khedap bulh in ah tua mawza zong sausak hi lai maw. Ei a, Kawlgam lam a pen, hua lam a pen tua cih thadah khedap suah hi lai maw. Kibang vet lo hi ciang a, hua tak a khedap suah sawnsawn in ka khe tul na lua. Zetna nautong bang leng hen tak ei cici de. In, a hiang Pasian in tuate hong zawhpih ci ni na. Lawmte in bel nuamsa mahmah maw, lawmte ka ci ciang. Amau nungak tangval vive uh hi na, nuamsa mahmah, an nek khang khaipu bangin nek khempeuh khum tak ei cici mai ama. In, amah bel hampha sa ing. Tawmvei sung lim dektak mai hi ve, ne a kal nihna khong ciang bel. Kei bang bel ka innkuanpihte phawk mahmah kei maw. In, amau bel nuamsa mahmah in ah, khangnote tawh kithuah ken zong nuamsa ka sa mahmah a. Dena ka cih dan in amau ei, a gualnopna, Pasian thu bel tua i priority number khatna ci ni, a gualnopna zong amau nuamsa in ah. Kha veve ciang a dena ka cih dan a kei ka khen a lo in hong hen thei zel in ah, tua hi kei le bel sen nuamsa mahmah ing. Tua ciang ka thangah mahmahna khat ah Mali ah, amau pen i lam ding khawng ci mai leng, ahih kei leh thu nget ding ci khawng, ahih kei leh tua ci ding ci khawng pen sawl kul vet lo e. Ei lamte tawh kibang lo, ei lamte na khat sawl leng, tua na hi uh, inn na phiat uh ci leng a inn phiat bek mah hi in ah, a van teng koih kik ding cih dan om lo in ah, amau pen a vek sisia na hih pah in ah, gentehna bang, i nau khual bangin hih pah in ci in ah, ko i nuai a lum ding hi ka hih ciang ua a van teng a man a vek a na hih pah ci dan in ka cih nopna, mi ei dan bang lo ka cih nopna maw, amau kizen mahmah. Tua ciang kong gen beh nop lai khat ah bang hiam cih leh, tua ka om sung un ah ka thangah mahmahna khat den a Pu Piang Non zong gen khin in ah, khat veivei ciangin ah ei kiging lua, i kigin luat tawh ang kituak loh ciang maw, i mihing lam pan i tha nem, i tha nem baih mahmah. A hang in ah en hi takah, aw, hi takah nuamtak hi ven maw cih khat i lungsim om ngei maw. En hua lamah i tuak cianga, aw, hi dan di saleng maw cih khat veivei ciang mihing lungsim ah maw. Aw, kei bang hi a pai ka hiam cih khat veivei cianga i lungsim, mihing lungsim hong suak thei zel, tua ka gen nopna hi in ah. A hiang pen Mangte in ah take it for granted cih maw, en i neih i theih, i tan mateng en i neih i thei lo thei kha zel i cianga tua khat ka kiphawk thak mahmahna khat maw. Tua ciang a tawpna kong gen dia, mimal kim in ah thu nong ngetsaknate uh ah vai tampi lem, kei, lem lo thei mai tak maw, om theina a te ah Pathian thupha hong pia in ah, inn tung kik tua ciang lawm dangte koici tam bel thei lo, kei le ka nau Sang Bawi bang am ko sum ngah lo maw. Sum kal nih sung a ngah lo a pai hi in ah ka cih nopna ah tua zah dong a Pasian a dia i kipiakkhiatna pen tu le tua i tuak pah kei zong maw, for the next life, ai kei le i ta khang ai zong, i tu khang ai zong, maybe the next life, ai kei zong vantungah i thaman pen na lian mahmah ding hi cih lawmten zong a genna tungtawn in ah ken zong tuang share ning in ah, kong khupna ding in ah Pasian in eite hong ompih mahmah in ah, hi takah i kipat ta dan maw, nak hoih mahmah, tua pan a sang zaw ah, aw, mite in ah koici dan a hong etteh thei ding, sau gen va leng, i pawlpi pen min a tawm a tam ang kian mahmah ta maw, en mahmah ta ka cih ciangin ah, aw, tua ci, tua ci, ci dan hi ziau in ah, hi ziau lo in ah, i puansilh dan ahi zong maw, ai kei le i kha lasak dan, i music tum dan, a na gih hi khempeuh Pasian in thupha hong piakna tawh mite ngen in ah, tua ngen mah bang in ah, hih tunga i hihna khat khempeuh, mi a pua i hih khempeuh pen Mangten quality ci in ah, a hoih thei pen a Pasian i phatna zong hi pah ding, mihing lam pan a hoih pen a zong i hih nading tua pen gambua pan a ka muhna maw, tua pen a thak ang hawm sawn ning in ah, Pasian in i genkhiatnate a hoih sunte thupha hong piaksak ta hen. Lungdam lo mate. Ei teng zong Mali a pai lian hi ta ngei. Mali pai sen zah tawh kibang ta mate. Tua teng zong tu Mali a om ngei teng bang na mit khawng bang luai dandan dingah kong um mai a. Mali pai pen nuam mahmah in ah, pai tak mahmah. Mai kum lam ah zong gelgel leng zong hoih lel maw. Pai pai ding ei. Leitung hun a bei masiah i dam lai teng pai kum khat in bei khat bek pai khia zo leng hoih sa mahmah ing. I pai khiat ciang lungsim zong bang cia no suah ci di maw, i muhna zong a thak a om in, ngaihsutna thak, idea thak zong a om e maw. Tua i ciang i omna khat ah i om om le bel them khat kilungmuang lua thei e. Ina tua khat zong mukhia ing ei. Ina tua khit ciang ah, tutung lawmte hong phat leng ci ni. Numeite thupi ka sak diangah na mat khanna nik tual hong teng den uh e. Ei, etteh tak cing mahmah ei tua pen, i za khualum lak a no bang hi ciom cih pen tua lamdang sapi hi ei Mali ten maw. Numei teng pen kimawl ta le zong lamdara kei mah. Ahi zongah hong zang teitei cih pen tua bel thupi hi ei. Tua khut betna pian hi ei. Tua lianah mat 101 ngah lian uh ei. Numeite maw. Tua thupi sa mahmah ing a thupi. Tua lo na ei Dau Thang No cih takah pen i kimakaih dante bel quality pen sang mahmah ta hi a, ei pen i paina sang inah. A yang a, a niamte om ciang i sal lam kitel pan a tuni lai om ciang bel ngei inah kisa thei inah. I paikhiat ciang thungen thei lo pi khong ngen lang ong om lel ci mai ni. Ei bang ngen ngei khol lo i zong a, i kuankhiat ngamna le Pasian na a sem thei ci khan mu e maw tutung pan. Inah khangno, tu ko gual lo a nuai a te bang pai len cin uh. Note tungtawn a mi tampi kikhel di bel mu ing hi lai khangnote maw. Tua pen gentehna bang a, high school mancilte bang le credit card hih ding in ah tua tawh vanglian ticket lei ding, hua la na zat ding 500 khawng tawh kiging le cu pen amah hotel tung hi lo in tam bei vet lo. I sawm nak le maw, cei tun ciangin i credit 100, 20, 100 cia lo leng i a mali pai hi ziau e. A nak ol dan maw. In, kei bang lim gel luan sai khawng bang zuak kei liang a pai in ah pai di sawm lua. In ah tua teng hi na tun kei hun maw. Ningate pen cawng hi a. Amah hun ukte ci pen hun pen ei a uk ei ciang ei thu e. A yang a ei i tangthu a kipat taktak ciang pen minute val lo di ci khat e. Sia, nunga Sia Khup hong gen dan a mate. Tua dan a ei a mi hun ciang a a nai minute pian ei ciang a ci khat hong om thei cia tua ding a teng pen gen leng pen ka thungen di. Minute 10 hong val to kha thei ding ahi ciang a. Tua hang a tua teng hong in a paitangna tua khat lawp semsem dia hong um mawk ahi cia maw. Tua hi na lungdam ei le. In a mali pai ding gel a kipat a khangnoten gel ciang lawp in a tua khit ciang kei bang na mat khan na gospel pai ding cih limlim kuankhiat pen khangno min tawh zong bel kipai ngei in a ahi zong a mawtaw tawh ci ni. In a vanleng tawh paikhia limlim ding cih pen a ngaihsut ciang kilawm maw, tua khit ciang a tua lawpna khatna nihna pen a nu le pa, ka nu kei ka pa i hong Malaysia pan a US hong puak theihna bang cih leh ken mu thei ding bang cih leh bang hang a kei nai pan a US kei olno tak a tung thei tua pen ken khansa nuam e. Kei bang ka pai nopna gospel zong hi na ahi zong a kei nuam tak a US a om phiuphiau thei ka om theihna pen ka pan Malaysia bang teng khat haksatna tuak a bang teng sem kha bang ci ban ni te nuntak cih tua khat zong ka lungsim a hong om e maw. Tua teng tawh zong mali pha nuam in a ciang gospel limlim zong kuankhia nuam cih tua teng tawh mali pai ding ka khensat a. Ciang ka khensat mah bang a Pasian hong thukimpihna a mali tung, mali pai in a pai vanleng tung, vanleng pai lam ci mai ni. Zong liam in ahi zong a van pen numeite biak hi lo kia zong hong tung lo in a tua pan bel them khat bel heh in a kei bel na man khat na ka kizawn a heh lo ding a heh zong a pau lo ding cih khat e. Tua khat ken kem hi siat e. Kei bang pau lo ngei zong phun khol lo ngei tu sung en le cu maw khualzinna lian a phun lo zong no ci bangbang hong mang e kal nih sung bang. Thuman zong kisin, kisin e maw. In a tua pau vet lo a van hong tun lo ciang bel them khat bel lungsim bel nuam lo ahi zong a kikhop ni masa ni bang ci ni. Ei van om lo cia i lai pan a puansilh teng tawh hin a U Thang No puan teng kawm a kikhawm kei. In a nuam bel nuam khol kei mai lungsim ahi zong a ei bel kei bel a zum, zum, zum dia tuat khol lo ahi zong a lungsim khat pen mi ah ci khat i lungsim om e. Ei a zong om lo bang a ci khat om in a lungsim khat nuam lo ahi zong a tua ni a mi puan khawng tawh hi kithawi ni sia sia worship khawng pa kha lailai se maw. Tua lote pa mel khol lo na bing tua ni pa kha se se na koi dan hiam tel zo khang in a. Tua in a tua la tak ciang ahi zong a pen kei bang lam ziahziah ding ci pen kei pen na ma khat na ka pai nopna pen a mite thalawpsak ding kei tungtawn pan a min bang ci mu thei ding ci kei pen a la sat la hi lo thungen dia la lawmten cial lo hun uk bel lawmten siamsan te hong zangsak zel ahi ciang a. Tu mi khawng la ci suk ziauziau thei kei ciang maw. Tua teng tawh maizah nei lo khat a hong khoi in te hun uk bel sem kha thei zel ahi zong a. Hi na kei pen ka pai cil a kipat pen Topa kei tungtawn pan a mi khat peuhpeuh le kei mahmah in zong ka nangmah lamah ka hat semsem nading, thathak ka ngah nading cih tua teng lunggulh in a ka lungsim ah Mali ka tun cia khum ngaungau sa kei e. US ka omna pen maw, Topa nong tonpih dante khum mah sia ci-in ah lungdam lo kapkap kei ngei, kei bang tutung lamlam hi ngei, hong en le cu no bang mut in a lim lam kei ve. Tua zah ka lam pen tam hu lo di cia kei ko pawl ka ci dan nung lam pawl in kong tun to mengmeng du baih lo cia maw. Ai cia lam mel lo tua tung pen bel lim lam hi ngei. Zong a lamte control ah zong la buai in a kitom vanglakte kitom ciang bang bel baih tuan kei. Ahi zong a tua kimawlmawl teng pen kilim zat thei bilbel, tua kei tansa kong tai ngawp din mi zong kina khat thei khol lo ding ahi ciang a. Tua kizang thei bilbel in nuam maw. Tua kei le pen i pumpi hong tawl mahmah le pen i mi hih bang ci hukna phang pen kizo vet lo e. Ina le lum lai ahih cianga hang a lum Malaysia khat a la kilamdanna lum tawntung sa e ken. Bang ci inn tung leng zong lum. Hih lai a pen bel themkhat mawtaw sung lut leng vot, inn sung lut leng vot. Malay pen lum tawntung ahih cianga tawldam hun om khol lo e. Vak leng kitawltawl mai. Lawmte, sikhang nei na vua le ci no phial a om, mawtaw tungtung la i mu pahpah lai maw. In a lum lua tawl lua i mu pahpah hinte. Ina tua khat zong a kilamdanna maw. Mu tua khit ciangin conference hong nuam mahmah nang hong zawhpih tua lawmte ciang man bel tam peuhmah hang post la leng la lem khol lo ahih ciangin ciang na kem khinkhia ning ina. Tam ka post nai kei a, hun zui a, lawp dung zui a post ding a ka koih phot le la. Ina conference a pen tu tung man kizaih lawmte ciang ka pian zaw tam pen inte, ni khat thu a kei le kal khat thu a maw man bel a, LP mai. Ina nuam mahmah min zong ei tungtawn pana thang a bek tham lo a, ei hong lunggulh ina, hong US pen hong kilunggulh mahmah hi. I hamphat dan maw. Pai i kuan khiat cianga i min hong lunggulh dan ei bang mai lo ina, i ding limlim pen zong min hong sang muh lo ta e. Tua cianga ei i om khialh khak dik kilau peuhmah. In tua khat a nuam khol kei maw. Sigan nei lo ko pawl an haite pawl dan dia. An pen zong nek ciang zong et pian kun min US dia an hai siang ci simsim pian tua kibangin. Nuam tak kei. Yang ei pen an tua lawmte ciang khum sa ngaungau ve kei bang an ka nek bangbang. Buh na lang khum lo maw ci kei liang ina. Nuam sa kei an bang nene. Cih dan hin zong nuam sa mahmah tua khit ciangin Pasian phatna sungah pen, lam ciang, lam siam uh ei. Tua khit ciang kipiakhia nuam ei. Malaysia te maw themkhat a hun hun le a mun un cin, cin sa keng ina a lungsim uh khat pen kipiakhia nuam mahmah. Tua khit ciang maw haksatna mun a om phadeuh. Ai cia themkhat a gual nek ci mai ni, mai ngal lote bel tua ciam in ahi zongah a kipia vanglakte lungsim Pasian lamah ci mai dia kei zongah, momai khensatna tawh hi zongah a haksatna uh zong lian phadeuh ahi cia kipia zaw deuh tawh kibang sa mai ing. In zong Pasian zong it ina mun nu zong themkhat bel mun gol le bel nuamsa peuhmah inteh in mi zong tam ahi cia. Ei la nuam ta i phat theih pen hampha luang ei. Khua khawng ahi le pen a nungkhua ding di nak tam mahmah ve hang ei hong en phei lang maw. Tuna mo tua ci lo Pasian phat ziahziah ina a phat nopna lungsim uh tua le na, a siate lam a gen lang siate pen kiniamkhiat ina ko bang leltak hi dan a hun hong piak ciang bang cia ei lam pan, kilungneu ci di maw kei le i maizum mai e. Mi lak a thungen ding ei la Lai Siangtho sang kai lo, Lai Siangtho la tam sim khol lo pawl hi cianga. In ahi zongah i dana kuan khia limlim ciang pen i gen deuh mawh mana ka lungsim ah tu sung mah hong suak pen bang hiam cih leh Topa Jesu in pen Peter yuhte khawng ka beng khawngte a pil mahmahte sam le zong kingai hianga Galilee tuipi gei khawnga a ngen bawkbawkte khawng kai lele. Tua ka lungsim ah hong om dihdih hi. Topa kei la pil lo bangmah le lo ci. Tua lai pana tua dana ka lungsim hong kilo kei e. Nang zong pen Pasian in pen a kipiakhia nuamte le a pilte lo hi. Tua hi cianga gentehna banga ngasa tawn nga le khomun nih ei a. Tuate khawng bang dih le a pilte khawng tel le tuattuat ding ahi ciang mane. A tuattuat lo dia, ok, Topa sem nei ci pah ziauziau dingte Pasian teel tawh kibang sa e. Tua hi ciang ok cih ziauziau dih pen hi ei cih khat zong mu e. Tua hi ciang kuan khia leng ok cih nak le pen Pasian in pen tuhun pen a manlang hun, tu khang pen kipiakkhiatna le automatic a hong zang thei hi, Pasian hong zang thei, kim le paam pan hong zang thei hi cia. I kipiakkhiat nopna le Pasian hong zang thei lo ding hi cih tua khat zong mukhia e maw. Ina tua teng mu ina tua khit ciang sia teng tua zong nuamtakin hina hong welcome na tua zong nuam. Zion ten zong welcome mahmah, PWC ei le KL te zong hong welcome mahmah, siate tungah lungdam ina tua khit ciang lawmte ciah khit ciang ko bang ke Hun nei lai ci mai ni. Ina tua lai-ah kei bang pen ut ut gen tawh kibang phial in. Malia kamphatna pen ka ding nak le mi nui sia ei tua. Tua khan maw. Nuam mahmah thu ngen tua i ca mi nui phot limlim ai ca ngen di zong ong om zaw deuh e, ong ki-en pian le pen ama ci khat om ai ca i zong ah pen mite i maipha khat ngah ka kisa zong ka nuam mahmah. Ong mite World Cup zong ngah mahmah ing cih tua teng lungdamna le paitak mahmah i khangno lai-a kipiakkhiatnate pen mawksawh lo dinga hun khat ciang a gah i at hun ong om ding ahih manin tu bang ai khai ci tu pen tun ki-at lo dia i at hun tak ciang pen auto ai ve maw? Cih theih, i cih theih hun hong tung veve di. Halleluiah. Tun nai nu le pate i khai tu pen ei tei cia en ate. Tun en bang tuh di. I khangno lai-a en bang tuh ding, bang tuh leng bangte po ding cih. Tu laitaka i khangnoten i vawh pen i vawh kei a leh i at ding hong om lo ding e. Tun pen ei nuamte ka om theihna pen nu le paten tampi khuahul san lenga na tuh ai cia tuh khai ci pen en a. Tua i cia en tuh ei a pen i taten bang cia di ci pen i khangno lai-a tu banga khangno hi lai-a ngaihsuna Pasian a ding kuankhia ni cih tua teng ka thangahna le kei le kei zong tha ka kipiakna maw cih kuankhiat tak mahmah i cih tua teng minute 10 le set kan nga pha lian ei. Lungdam mahmah ei. Ina tuna a banah khat cian lai ina khangno makaipa in ong ding hen la man a tawp dong la leh cih maw. Tua a man lungdam ko na zong bang khempeuh ama hoihsak bang a pia to ni le. Halleluiah. I cim dedek hi a guai. Hi na tuni pen a special service dan khat hi na kitelsiam ni na, lungdam mahmah ei. Hih bangin a hun hoih hun pha hong pia Topa tungah lungdam ko masa ngiat ing. Hi na lawmte gente zong kicing khin mahmah maw, nunga zong ken pawlkhat a tom kimcing dan khat ka na gen khin a, kikhawm lo zong om thei maw, tua ni zong pawlkhat kei thangah dan ahi zongin ah pawlkhat kong gen ding a. Ka lungsimah Topa tonpihna le Topa hong ompihna pen lian ka sa a, August ni 9, 2024 nunga maw. Inah Friday ni mate, no zong ni uh a na theih ding uh. Brazil a leng, vanleng mi 62 kia inah. Hih ka muh ciangin ah Malaysia tawh connection hong om lian e maw. Bangbang i gel zongin ah Topa kepna om kei le maw ci-in ah. Malaysia nungah ka gen mah bangin zong lungsim khat ah bel doubt hong om thei e maw. Koi ci tam maw ci i lungsim khat lau lo la. Satan attack-na hiam, do sawmna hiam. Malaysia airline bang pen a minsia mahmah ci ni, Malaysia le bang khat kikal a mang, vanlengpi khat a mang hi mawk ahih cianga. In cih dan khawng leitung lamah hong om in ah hih news khawng nung mahmah ka muh ciang aw Topa in ah pawlpi mite tawh nu le pa tawh khut kilen a hong omsak pen Pasian in a lamdang hi, hong tonpihna hi ci-in ah ka lungdamna hong lian mahmah hi. In tua khit ciang Mali pan kong tun uh ciang i pawlpi ah thu lamdang nih ka mu a, khatna pawi lian mahmah Topa in khamsak mate i pawlpi in ah. In tua zong a kigelsa hi mah leh ei ang tua khit ciang a thupiangte maw. Tua khit ciangin ah i pawlpi min zong Malaysia kong tun uh ciang ci mai ni, a tua khit ciang a revival tua dan hiam ka ngaihsut dan a kilamdang khat kei mitmuhna hong omna maw, lamdang ka sakna khat hi. In ah tua khat zong i pawlpi min zong kilaih in ah, Topa in ah a dang tuamtuam update ei zongin ah, na lamdangte kha khanlawhnate ei zongin ah musak toto ding cih ka lamen a. Tua ciangin ah nong support dante uh zong ka na en a, bang dan kithei hiam cih leh evidence pen i media pan kithei maw. In Thursday ni bang pen 35.3K in ah ki-en maw, tua ni den mahmah ka check hi in ah. Tua ciang Friday ni pen 18K maw. In cih dan tua ciang i sport day te bang hi leh announcement bekbek zong 6.2. In ei mi community a dinga, hih a dang, namdangte bel thei khang maw, amau bel tampipi hi in cin. Ei ang ei a sung a dinga pen i community a dide ei pawl sung a dinga view a tam pawl hi ding hi cih zong, ka thangahna le i pawlpite thapiakna nong muhsaknate zong lungdam maw. 6.2 bangin ah announcement te en tua ciang kimawlna bang hi leh tua trophy piakna bang hi leh 10.7K maw. Cih dan in ah ei nong pawlpi mite mahmah upate siate in ah tha nong piakna uh pen hih i media tungtawn pan zong kimu thei hi cih zong maw. Tua zong evidence hoih mahmah khat hi. Tua bek tham lo in ah, gen hi lua tak nak tam lua hi ka gen nop maw. In ah thu khat peuhpeuh i gel ciangin ah nunga sak dena Sangbawi cih dan in ah 2023 pan kipan in ah, ka gel dan uh a bat leh mipi in bel a tamzaw in mi tangpi in a detail a kigen, ken ka gel masak uh hi leh siate lam pan in ah Sia Khup tawh ko a i thei teng kituai ding ci in ah, a Sia Khup zong ka guk uh zong tu dong a om lai maw, kisap om leh ngetvai thei ding, tua bangin ah ka na koih vua. Amah tawh kithuah khawm in ci a meeting zong, siapa mah in zong ka meeting masa uh hoih tak Mangkel in ah Malaysia lama siate upate kiang zong hoih tak a thu kong hon nang neih sang maw, tua hang zong lungdam mahmah, amah tawh zong vaite kigel toto in ah, ahi hangin ah, hih passport vai tuamtuam hangin zong lem loh tak ciangin ah, passport lak kigel to khin ahih manin ah ci in ah board te kiang ah ka na gen a, tua dan khangnote in ahi bangbang uh ka na hanciam ding uh ka ci a, board upate in zong hi mai na gel uh ahih manin ah na hanciam un ci in ah thangpi in ah, hih bangin ah gualzawhna lianpi Topa in hong musak in ah, makai khat i hihna tawh pen bang ei a lian, kei a dia lian lua, a lian lua gel kha kei hiam cih khat ka lungsim khawh ngawm e maw. Hi in ah, koici dan mah hiam ci in ah, aw tuamtuam kiza hi cia maw, aw tuamtuam ci mai ni, aw tuamtuam kiza, i ciang a hih pen koi dan mah hi ding hiam ci in ah, pai ding maw, ai kei leh a hun a la om lai lel ci mai ni, cancel bang hi leng zong. In, ahi hangin ah tua dan tuamtuam kei le kei ka lungsim kiho zel e ka cihna maw. In, ahi hang Topa in, hih pen na gelsa uh hoih ta dah, Topa in, nang i sum mahmah tawh kuan khia ngiat ding, vanleng ticket te, na hunte kei ding ah pia ngiat ding a, lungdamna thu tangko ngiat ding cih kei i confirmation Pasian kiang ka ngah nai ciang a, upna tawh kalsuan upna i cih a kimu thei nai lote ci ciangin ah ci in ah fante kizong mate, ya khangno, ko a pai, ko khangno min tawh a pai bek hi in ah, i pai min a pen khangno min hi cih zong a thak in ah kigen phapha nuam hang. Fante i zong a, kiakte i met a, sate i go a mate, in khangno khempeuh i kipawlna sum pen ko hi a tang ah, i haw, tua hi i bus painate cih dan tua ciang, an nek zong pawlkhat na vak thei maw tua ciang, cih dan tuamtuam zat nengneng nate, a kisam bangbang khangno sum zong kizang tua ciangin ah, mipi theih dingin ah i hall, ka hall samna uh le media zatna le sound system tua pei khempeuh pen pawlpi in ah hong sik hi cih maw. Tua, khatvei siate upate thangpi na khut beng tawh pahtawi nuam hang ei guai. Amen. In ah tua teng pen a budget beipi hi maw. In tua lo zong, hih sport day a kimawlna tuamtuam a kuan sapna ci zong, bus sapna ci zong, bus khat bang hi leh Malay sum 500 maw cih dan hi in ah, bus thum a tawm pen bang kipaisak zel cih dan hi in ah, khatvei li a tai hun zong om cih dan maw. In tua dan hi in ah i sum nang le kei in ah i pankhopnate pen mi tampi tak in ah, Topa sungah thuklutna, Topa sungah kidiahkikna, a nungtolh mite Topa tawh kinaikikna ngah, nang le kei ko pen a kuankhia bek hi a, khangnote hong pai thei lote zong nang zong kihel hi teh ci-in ah hih mun pan ah hong gen nuam ngiat ing. I pankhopnate thupi mahmah hi. Tua pen Jesu minthang in ah i pawlpi i upate nang le kei zong tuate hangin i sepkhiatnate hangin ah Topa hoihnate kimu hi cih. Tua ciangin ah, hiah U Thangno mahmah zong ko khangnote bel, a khangno ci ni in ah, hoih takin a ka gen a, music hoih takin hong makaihsak in ah, tua bek tham loin amah zong dia gen dan in ah innkuan tawh hi in ah en zong theihpih maw, hi in a naute, a Cingnu bang hi leh zong thupi mahmah maw, in vai dang khat hi leh kei la nau pai a, vaksuk vaktoh tangzang nawn lo a, hi thei sam ding maw ci leh zong kingah e maw. Ahi hangin ah haksa piang khentat in ah Cingnu in zong phal in ah tha pia in ah, tua hangin zong na a thupitnate uh ama a diakdiak in ah special takin ah Thangnote innkuan sungah zong, Topa a lamdang takin ah, thupha hong piaksak ta hen cih hih mun pan gen ing. In, hunte paito in ah, dia lawmte ang cih dan a bel a tuamtuam om ci ni ang hen thei ding, a tuamtuam tam lua in ah, ahi hang tuate Topa in thuak zawh nai zong upna tawh kantan a kampau zia ding, ngaihsut zia ding, pau hun ding, pau lo hun dingte zong hilh in ah, cih bangin ah, hiah nu le pate, nong thungetsakna uh zong hi in ah, Thursday ni, Friday ni conference kin in ah, Thursday night zong khat ni cia dia Sangbawi cih dan a, an ei a ding a first experience hi ngiat ahih ciang a, in koi dan hi tam maw ci in ah, kei bang bel amau tawh kithuza pen ka hih ciang maw, hih Malaysia local te tawh. Tua hih ciangah amau i hong respond dan, amau tawh ka ki-communicate dan khempeuh pen ka lawm teng gen leng a thanem hun zong nak tam mahmah hi, a pai ma un ah. Ang ken bangmah gen lo. Topa hong ompih ding ci ngiat. In, tua hih ciangah mihing lam pan le bel a tuamtuam om thei ci ni maw. Ei ang upna tawh pai in ah zan khat ni bang a ci tam ci in ah Topa hong ompih mahmah in ah phatna biakpiaknate nuam in ah, revival te hih bang a dim zihziah mate no zong mu ding in tutphahte zong hoihtak dim in ah, cih bang in ah, hong hen khat leuleu pen a hall pen 11 ciang i cia ka sap uh. Ei a pen Khasi ei cia. In, tua nung a sawm theng pa lungkim loh sawm kei maw in tua va kisisian kei in ah, ang Topan man dedek ta hun Kha Siangtho na sem ei men in ah ko zong hi thei leu in ah Topan hong ompih ei manin nuam in ah i hall zong nuam hi va ci kei in ah in tua da ki in ah bang ci tua veng pen a community 11 ciang ahih leh gamlum deih lo in ah palikte hong pai thei zel hi. Tua hang hi kei zong Khristian hing ci e maw, a maintenance pan aman zong, ama i nasep khat ahih ciangah hong gen ngam ci ni. In ama i ci tuate tawh kito in ah, Friday ni ah ko sick conference in ah, sick committee te in ah hiah lawmte mah in ah thugen ding in ah, schedule bang in ah ka kisehna dungdawn in ah ken thugen in ah, ka gen pen Seek the kingdom of God as of the apostle. Mate, Pasian kumpi gam pen sawltakte in koi dan na zong hiam ci in ah, ka na gen thei a, Topa in hong ompih in ah testimony te tampi tak zong ka na ngah a, hih lian hi ei, message ka kisap uh, Malaysia omte in, khangnote in ka kisap uh tua hi ei ci in ah, mi tampi tak in ah hong genna ka muhna hang zong lungdam mahmah hi. Tua ciang Zion ah paito in ah, seek by faith mate. Upngiatna tawh Pasian zong ding ci in ah, miphak li tungtawn in ah, tua Samaria kongpi ah tua tungtawn Topan, hopihna mate, genkhiatna Pasian kammalte hong neisak in ah, a um lo upna tawh hih lam vei lam pai leng la si ding, tak lam pai leng la si ding, pai veve leng la si ding, koi dan in ah tua ci in ah miphak lite i kalsuan zia dungtungtawn in ah Malaysia i nuntaknate, tua etkak kawm in ah hong gensak in ah tha Topan hong guan in ah nuam ka sa a, hih ka thugen mahmah zong kei a dingah zong Topan thapiakna tampi tak nei hi. Tua bek tham lo in ah, sport day te zong nuam in ah sport day ah zong, hiah Khaipu, a diakdiak ko lam pan Khaipu le, Malia, Thangnote, Justin Thangno le Khaino mate U Thawt Tuang nau. In, hih takah i kitheihpihte hangin zong ko na nop tuam mahmah hong ei guai. Gentehna ei U Thawt Tuangte na kitheih mahmah i ciah naute in zong hong maingap pah ci dan maw. Tua ciangin ah hih takah hiah i siate tampi tak om ei ciah no i meltheihna tungtawn zong ei zong an nek khawng kisam, thunget khawng kisam cih bangin ah tampi tak i pawlpi mite hang zong ko, manphatna tampi na ngah ung cih maw, tua khat zong. Tua ciangin ah PWC ah khawm in ah, mate, ka thugen ahih leh, even if I will seek God, mate, ahi hang Pasian ka zong ding hi ci in ah, Daniel te lawmta tungtawn in ah, Pasian a kammal teng gensak in ah, keel ciang zong, Topa in ah, khi khat lamdang takpi in ah, hong paipih in keel pen, ken bel thei khin e a piang ding khempeuh bang ci leh, kei a kithuza pen ahi cia maw, siapa tawh, thei ciang a, ama i reaction dan leh hong ka kihouh dah e hi maw ci in ah. Kei bel ka muhsa ci ni tua dan pian a. A yang Topan, a lamdang takin ah Topan lesson. A hoih lam a na a leng pen lesson hoih hi maw. In Topan hong ompih in ah tua mun ah seek cih ngiat. SEK tawh S sacrifice mate. E enduring. E effective. K kingdom mate. Tuate hong gensak in ah Topan lamdang takin ah hong ompih in ah amau zong an kuang ante zong vak in ah tua bek tham lo in ah, Zion te zongin PWC te zongin ah, amau board te pawlpi mite in hih mun pan zong lai pan zong ngen kha thei ding uh maw. Tua hi ciah tuni a kong gen khempeuh zong, Malaysia ko i experience dan hong gen ka hih manun ah, no, tua lam pan nong ngaih vua le zong, Malaysia a gen segop dan hi lo in ah, ko i experience dan le nop ka sakna uh zong mate, no lam pan zong nong hawmthawhna tampi tak om ding maw. In tuate a kigen hi hang cih hong telsiam un la, Lai Siangtho khat sim ni, ka lawmte hong kahto un la, musician te maw, a la gup la pian le worship tawh i ki-apna, mipi khempeuh tawh i ki-apna i sak ni in ah hong sakpih un la, no zong a mai-ah, a pai thei teng pai ni, i vek in ah ki-ap ni in ah ko hiah la hong sa nung in ah worship la zong hi pah maw, i phatna biakpiakna zong hi pah in ah, hiah a tawpna ah thungen ki-ap ni in ah siapa, sia Suan, thupha, thukhupna tawh maw, i service te mansak ni in ah, Lai Siangtho khat, Late 126, tang 6na ah, kap kawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pua mi lungdamin kikona tawh buhlomte pua in hong ciah ding hi. Halleluiah. Kap kawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pua mi lungdamin kikona tawh buhlomte pua in hong ciah ding hi. Sanggamte, a neu ahi zong, a gol ahi zongin ah, Pasian nadingin ah, Malaysia ka kuankhiat uh zong Pasian nasep lamdang, Pasian nadingin ah i kipiakna khat zong hi. Tua bek tham loin local sungah i local pawlpi a dingin zong i hih theih bangbangin ah i pankhiatna, i sepkhopna ahi zong Pasian kumpi gam a dingin ah i pankhopna khut, i kiletkhopna pen, i buhlomte, khaicite, i kuankhiatna, i tuh khaicite hi cih zong i kigen hi. Nu le pa zong tu laitakin ah na ta na tanu a dingin ah na khukdinna, Pasian mai-ah ihmut suakpipi mah in ah thu na ngetsakna, na kahna, na kikona pen nang a dingin ah khaici a tuhtuh na tate a ding hi teh. Halleluiah. I ministry pen a gamlapi ah zong hi pah loin ah i nuntakna, i innkuan sung, i pawlpi pan kipan ding a, tua khit ciangin ah gam leimong dongah Pasian in ah apostolic mate, apostolic UPC te pen hong zang ngiat ding Zion tate hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i hihna bangbang tawh Topa tungah, Topa dingin ah i sep theih, Topa aw, nang hong kimuh nadingin ah kei hong zang ngiat inla, a thakin ah nang ompihnate hong musak ngiat in. A thakin ah nangmah in ah kei tungtawn, ka innkuan, ka pawlpi tungtawn in ah na ompihna hong musak in ci-in ah Topa tungah phatnate i sa ding a, ama tungah i ki-apna late tawh i sa ding hi. Nang loin deihna om kei, nang loin nopna ci, nang loin nuntakna man nei kei, nuntakna man nei kei. Nang a ding bang ka sem thei dia? Nang a ding bang ka sem, nang a ding bang kong pia thei dia? Nang a ding bang kong pia thei dia? Ka kizak theihna ding nun hong hilh in, nang hong kimuhna ding. Neih le lam sang manpha zaw. Neih le lam sang manpha zaw. Min le za sang deihhuai zaw. Min le za sang. Nang sungah sapna khempeuh kici. Nang sungah sapna khempeuh kici. Theihna in hilhcian zo kei, siamna in hilh zo kei. Theihna in hilhcian zo kei, siamna in hilh cian zo kei. Ka kam ka aw zangin nang thu genin nang hong ki-ukna ding. Nang hong ki-ukna ding. Pilna le siamna, neih le lam bek hi kei. Ka hehpihna Gamtat zia ding hong hilh in. Gamtat zia ding hong hilh in. Kampau zia ding hong hilh in. Thungai sut zia ding zong hong hilh in. Ka aw tawh nang la sa in. Ka aw tawh nang la sa in. Ka aw tawh nang thu gen in. Ka nuntakna zangin nang la zia ding hong hilh in, kampau zia ding hong hilh in, thu ngaihsut zia ding zong hong hilh in. Ka aw tawh nang la sa in, ka kam tawh nang thu gen in, ka nuntakna zangin nang na sem in, nang hong kimuhna ding. Pilna le siamna nei le lam pen hi kei. Ka hehpih nang ahi. Nong biakna zai la, nong biakna lel sung thu. Sa tha rui nei, nang hong kimuhna ding. Pilna le siamna nei le lam pen hi kei. Ka hehpih nang ahi. Nong biakna zai la, nong biakna lel sung thu. Sa tha rui nei, nang hong kimuhna. Topa kiang kikona, Topa kiang kiamna. Halleluiah, nei ziahziah ni. Oh, Topa, nangman ko deihsak in. Pilna siamna nei le lam hi kei Topa. Aw, nang hong kimuhna ka nuntakna hong zang in. Aw, ka pawlpi hong zang in. Ka mimal nuntakna hong zang in. Khangnote hong zang in. Aw, ka siate hong zang in. Halleluiah. Aw, suakta, suakta Topa, nangmah thu sungah nuamsa in ah Topa. Aw, mite thupha luatna thupha ngah ahi ding Topa, kote hong zang in. Aw, halleluiah, halleluiah. Aw, nangmah hong pi. Aw, na tate Topa hong pi la. Halleluiah, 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 amen. Aw, nangmah in khangnote ka nasepna vuah Topa nang kimuhna ding hisak hiat ta in. Ka sangkahna vuah nang kimuhna ding Topa hisak in. Aw, nu le pate zong Topa, aw, ka pate zong ka nu le ko a tate a dinah, aw, nangma maipha ka muhna pa hoih hisak hiat ta in. Ka nute uh zong Topa, nang ka kimuh theihna dinah ko a ta le, aw, pasal a dinah Topa nu hoih hisak hiat ta in. Aw, ka siate uh, upate uh Topa, mi khempeuh nangmah kimuhna hisak hiat ta in. Halleluiah. Pilna le siamna nei le lam bek hi kei. Ka hehpih nangmah hi. Nong biakna zai la, nong biakna lel sung thu. Halleluiah, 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 Topa. Na tate thupha hong pia in ah, gospel a pai lai un cidamin hong ciah ding maw? Vanlai a leng ding ahih manin cidamin lei-ah tu ding maw cih ka gel thei kei uh a, nangma kepbitna le nangma muanna tawh a kalsuan na tate cidamin inn le lo hong zuan kiksak in. Hun phate ngahsak Topa aw, na min kong pahtawi uh hi. Tunin Topa pulak thu khempeuh minthanna pahtawina nangmah kong pia uh hi. Na gamzaina in hong zatsak inla, na minthanna in hong zatsak ta in. A sikna ciangciang na gam na lei suak ta hen. Joshua na ompih bangin nangman na ompih tawntung ding na hih man ka nuam uh hi. Tuni Topa vaihawmna, sakna, geelna khempeuh Topa thupha hong piaksak inla, zing ciang zong mabante hong kithuahpih lai inla, zan tawntung nuamtak ihmu in nangma awte za in, nangma hopihnate ngah in, nangma ompihnate ngah in, ihmu nuamin manghoih mangpha manin zingsang khuaute nuamtak ngah in zingciang zong biakpiaknate a nuamzaw a phazaw sem dingin kalsuanpih lai ta in. Hih ciang nong ompih lungdam ko in, ka maban khempeuh a nungta Jesu Khrist ka Pasian na min tawh apin thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluiah.